Na anggota dewan nyang ditem, yaitu didukung ataupun dipeureumeun masalah di tanggai 15? Na? Hana. Kejadian barosa di Banda Aceh. Itu kan masalah bendera. Barosa yang menjadi polemik besar-besaran masalah bendera. Pakon han masalah bendera nyoe selesai? Dari pertama penandatanganan MoU thon 2005, uroe nyoe 2026, 21 thon. Padum goe ka, padum boh periode ka pejabat-pejabat gantoe-gantoe dewan teungku. Tapi kalian lihat, hai rakyat Aceh, na dewan nyang jeuet neupeucaya meusidroe nyang item bantu persoalan Aceh? Na? Hana. Beuteungku that jeuet nyang duek di dalam, meusidroe hana soe peureumeun masalah Aceh beuh. Hana soe peureumeun. Mandum jipike keupada syahra-syahra ma jih. Artinya mereka semua tutup mata. Ka jeuet lagée-lagée nyoe, maka jih hanjeuet protes-protes teungku. Ada kalimat-kalimat yang cukup gét disetel. Tolonglah jaga perdamaian. Pane jaga perdamaian? Ada meudeh kalimat igantoe, "Tolonglah jaga periuk nasi kami." Nyan cocok. Jadi tanyoe hanjeuet protes, yue jaga kanot bu jih, kanot bu tanyoe ka 18 goe ruhueng hana peue teungku. Nyoe lôn kecewa di ateueh kecewa teungku. Maka jih ureuëng nyang teuh meurumpok Pak Dewan kuanggap jeuet kon ureuëng likée. Kon. Beumeutuwah, sakét that teungku, sakét that. Sampai barosa di teumé ipeugah lé gob, ilôn hana media, hana kutu'oh sidroe ku ka. Ipeugah teungku nyang meujanggot nyang gadôh, sayang wike ka tuha gobnyan. Dudok meudoa, "Ya Allah, sayang teungku janggot gét keuramat gobnyan, ya Allah, beuseulamat gobnyan." Rupanya seulamat, alhamdulillah. Mandum bék na ka syo lé, bék na karu lé, nyan harapan ya. Lôn hana keupingin Aceh nyoe kembali bergejolak, terjadi penculikan, penghilangan orang teungoh-teungoh malam. Hana tainginkan. Lagée nyoe galak teuh tanyoe bersatu teungku, tapeugét acara menyatukan persaudaraan Aceh kembali. Semangat, senang taéh malam teungeut teuh, singoh beungoh hana tantangan, hana halangan, persaudaraan tetap kita bangun. Nyoe lagée nyoe harapan. Tetapi apa yang bisa diharapkan oleh pemerintah hari ini? Bapak-bapak dewan, baik dari kabupaten, pemerintah daerah, bahkan nyang ka tausong u Jakarta. Lôn tanyong bak droeneuh, le ka meulisan nyang ka ipleue bak rueng awak droeneuh? Neubeudôh lah! Persoalan Aceh belum selesai, belum tuntas. Bak soe taneuk harab teungku meunyoe awak nyoe nyang jeuet keu perwakilan ka keunong meulisan, itanyoe peue keunong, ôn samiroto. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Alhamdulillah wahdah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari saban sari, sabe-sabe geutanyoe ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana malam nyoe jelas takalon tarasa bersama ateueh nikmat yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Cobalah sedikit geutanyoe merenung, geutanyoe ingat kembali bahwa geutanyoe manusia semuanya bergantung kepada Allah. Hana meusaboh bab nyang hana membutuhkan Allah. Bandum geutanyoe peureulée keu Allah, meuhajat keu Allah. Maka dari segala sesuatu, mandum talakée bak Allah. Peue nyang ka Allah bri teumasok hana mandum barang nyang talakée, tetapi Allah Maha Mengetahui atas apa yang kita butuhkan dan menjadi kebutuhan dalam kehidupan. Demikianlah maha kuasanya Allah. Ketika Allah menciptakan makhluk, semua ciptaannya dicukupkan ateueh berbagai fasilitas. Fasilitas yang mendukung kehidupan, demikian apa pun yang kita butuhkan, semuanya ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Termasuk acara geutanyoe bak malam nyoe adalah sesuatu yang kita rancang, kita cita-citakan jauh-jauh hari. Takalon ngon dua mata, geutanyoe saksikan nibak malam nyoe, Allah tunaikan keinginan geutanyoe. Syukur, alhamdulillah. Di laén nibak nyan, watée taingat nikmat-nikmat yang sudah Allah berikan, apakah nikmat tersebut na neupungut biaya? Adakah nikmat tersebut yang Allah lakée bayeue? Hana. Akan tetapi satu yang Allah inginkan kepada geutanyoe sang penerima nikmat daripada Allah, yaitu geuyue syukur. Syukur nikmat itu tidak cukup dengan ucapan. Kadang geutanyoe tapahami syukur nikmat dengan ucapan saja. Han sép, Teungku. Contoh, ketika na nikmat, na rezeki geubri lé Allah, taucapkan dengan lisan, "Terima kasih, ya Allah. Kami bersyukur pada-Mu, ya Tuhan." Nyan gohlom itamong seupeunôhnya geutanyoe mensyukuri nikmat Allah. Karena definisi daripada bersyukur, menempatkan apa yang Allah berikan pada jalan yang Allah tentukan. Nyan takrif. Jadi, meunyoe taingat takrif nyang model lagée nyan, lalu dicernalah oleh utak geutanyoe, pikiran geutanyoe. Mi nyang meutuah nyang berbahagia, nikmat nyang ka Allah bri, nyoe ngon basa Aceh, ngon basa Aceh. Nikmat nyang ka neubri lé Allah, neuyue pakék bak jalan nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, atau neuyue pakék bak jalan nyang galak Allah. Kiban muphom? Allah neubri kesehatan. Itu nikmat yang paling mahal, Ibu. Nikmat yang paling meuhai neubri lé Allah, kesehatan. Kedua, kesempatan. Neukalon malam nyoe na syedara geutanyoe nyang neubri sehat lé Allah, tapi hana neubri kesempatan, sehingga hana hadir inoe. Gobnyan sehat, tapi kesempatan untuk hadir pada majelis ilmu itu tidak ada kesempatan. Ka kureueng saboh. Demikian sebaliknya, na ureuëng punya kesempatan dia, namun tidak didukung dengan kesehatan. Makanya neupeugah lé Nabi, dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia, itulah nikmat kesehatan dan kesempatan. Kesehatan cukup meuhai, umi meutuah. Cuba takalon uroe nyoe, ureuëng kaya, na beko, na sawét, na moto dam, na keudè, dumpeue na. Tapi saat ini, yang punya harta sedemikian rupa itu sedang mengalami sakit. Akankah semua kekayaan tersebut dapat tabloe, Teungku? Beusehat kembali? Gohlom teuntée. Maka selagi Allah mantong neubri kesehatan, pakai kesehatan tersebut pada jalan-jalan agama. Di antaranya, galak até tanyoe untuk hadir pada majelis-majelis ilmu, tempat-tempat pengkajian ilmu agama, tatem hadir. Kenapa? Karena Allah mantong neupeusinggah kesehatan. Lagian kesempatan pun ada. Makin geutanyoe tempatkan kepada jalan yang galak Allah, kesehatan itu semakin ditambah. Meunan cit pendengaran, meunan cit penglihatan, tameututoe uroe nyoe mantong sahih, mantong lancar, raseh that bahasa. Ini kan ada masanya. Bandum yang Allah berikan ini semua ada titik batas pakai. Meunyoe gét tasyukur, maka kesehatan terus berlanjut. Karena dalam ayat, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe tasyukur nikmat lôn, lôn tamah. Itulah makna syukur tapakai. Meuseu teukeudi geubri raseuki lé Allah meurupa péng. Ya, péng. Kiban tasyukur nikmat péng, Teungku, sisihkan sedikit, tempatkan pada jalan Allah. Miseue na péng 500. Han meumada, "Ya Allah, terima kasih, kami bersyukur, ya Allah, ka neubri raseuki péng." Han sép nyan. Bahkan belum tergolong kita orang yang mensyukuri nikmat. Meubarô neukira tanyoe ureuëng syukur nikmat, meurupa péng 500, jeuet 100 ribée, jeuet 50 ribée, jeuet 20 ribée. Mita ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan, anak-anak yatim, fakir miskin, sedekahkan di jalan Allah. Inilah makna syukur yang sebenarnya. 500 ribée tatu'oh syukur, hana treb bak nyan meurumpok 1 juta tu. Neubi 1 juta, tatu'oh cit syukur, tacok bacut, tasumbangkan kepada perayaan hari besar Islam. Contohnya, bak acara Maulid Nabi, atau acara-acara musabaqah tilawatil Quran, atau tatempatkan saboh moto dam tanoh tambak untuk dayah. Inilah makna syukur, maka terus akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cuma meunyoe salah penempatan, neupeugah lé Allah, "Wa la in kafartum," jika kalian ingkar, "inna adzabi lasyadid." Meunyoe taingkar, adeueb lôn peudeh, kata Allah. Ingkar di ateueh nikmat itu bukan juga sekedar dengan ucapan. Geutanyoe taakui nikmat nyan trok dari Allah. Kan gak ada orang yang ingkar secara mutlak, hana, Teungku. Ha? Meuseu geukheun meunoe, "Droe ku nyan raseuki nyoe hana urusan ngon Tuhan." Tan hantom tadeungoe meunyoe ureuëng Aceh kheun meunan, hana. Ya, ureuëng Islam hana pernah bertutur kata yang sedemikian rupa, hana. Tapi kadang-kadang kon ngon haba itu nyoe tanyoe ingkar nikmat. Ngon peue cit? Ngon buet. Neubi raseuki lé Allah 500 ribée, tacok lé 25 atau 10 ribée, Teungku, tapergunakan kepada jalan-jalan haram, nauzubillah. Tapergunakan kepada sesuatu yang dilarang oleh Allah, inilah orang yang ingkar nikmat. Berarti meunyoe ka kubi hana ka teupat pakai, hana kubi lé, nyang bahasa Aceh. Berarti makna "Inna adzabi lasyadid." Sungguh azabku itu pedih. Azab bisa di dunia, bisa di akhirat. Bisa dunia dan akhirat. I donya han lé neubi lé Allah. Nyan ancaman. Di akhirat jeulaih meuteumé neuraka. Nauzubillah. Makanya, hadirin yang berbahagia, sedikit renungan kepada kita bersama, bahwa apa yang Allah berikan ini semuanya nanti ada pertanggungjawaban kelak di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan neubi aneuk mata tapakai bak nyang galak Allah, neubi, peue kheun, lidah sahé raseh bak bertutur kata, juga tutur kata yang mengharap ridha Allah. Neubi geulinyueng tadeungoe sesuatu penerangan ilmu pengetahuan agama Allah. Kesehatan sabe tatempatkan pada jalan Allah. Agar tiba masa geutanyoe kembali kepada Allah, semuanya bisa kita pertanggungjawabkan. Nyoe meunoe udép Teungku meutuah. Jadi hana hék teuh seubeunarnya. Karena meunyoe turah teukeudi neuyue bayeue pun hai tabayeue. Jinoe bék le that neujak lakée bayeue. Ya kan ada riwayatnya itu. Peue kheun riwayat aneuk muda nyang ibadat na reutôh thon nyan. Ibadat na meureutôh thon Teungku mengharap bisa masuk syurga. Meuninggai aneuk muda nyoe. Neupeuleumah lah neubuka hijab oleh Allah, neupeudeuh bak ulama nyang tinggai bak nyang saboh gampông aneuk muda nyan. Neukalon peurjalanan aneuk muda nyan, Allah sayang. Sayang keu peumuda nyan, neubi tiket syurga tiun. Neukheun lé malaikat, "Hai peumuda, droeneuh geuyue tamong syurga lé Allah." Neupeutamong lé Allah deungon rahmatnya Allah. Deungon nikmat Allah droeneuh tamong syurga. Pemuda tersebut diprotes. Lôn tamong syurga bék ngon nikmat Allah, bék ngon rahmat Allah, bék ngon gaséh sayang Allah. Lôn tamong syurga ngon ibadat nyang lôn peubuet lam donya nyang na meureutôh thon. Lôn yakin ibadah nyan membuahi pahala yang luar biasa sehingga mencukupi untuk satu lembar tiket menuju kepada syurganya Allah. Malaikat kembali mengadu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah lé Allah, "Tahôi peumuda nyan that. Meunyoe han itong nikmat dan rahmat lôn, han jeuet ngon gaséh sayang lôn tamong syurga, lalu mau masuk dengan apa?" Oi, geupeugah, "Ya Allah, ineuk tamong ngon pahala ibadat jih na reutôh thon." Berarti nikmat lôn han itong, eh? Tapeugah sahabat jih, jeuet jih ibadat hana sakét-sakét, nyan kon nikmat lôn. Hana deuk watée teungoh diibadat, hana dimaksiat, bukankah itu nikmatku? Tapeugah siat dari dubna nikmat nyang ka lheueh lôn bi keu jih masa lam donya, saboh mantong yue bayeue siat. Nikmat penglihatan, yue bayeue siat. Meunyoe han itong nikmat lôn. Geupeugah lé malaikat, "Hai pemuda," geupeugah lé Allah, "meunyoe han katong nikmat Allah han tamong syurga, tamong syurga ngon rahmat Allah, han katong ka? Berarti nikmat penglihatan mantong yue bayeue lé Allah. Hitonglah dit na pahala ibadat na meureutôh thon, keuneuk bayeue nikmat penglihatan." Meunyoe teukeudi harga, nyoe teukeudi ya, apa? Meunyoe taperkirakan dengan jumlah uang, meunyoe teukeudi harga penglihatan 1 miliar, nyoe contoh mantong, 1 miliar, berarti pahala ibadah nyan 100 rupiah. Hana 42. Maka neupeuleumah lé Allah, berapa besar nikmat Allah yang engkau tolak, engkau tidak terima kan? Maka bayeue, ék ka bayeue. Ngon saboh mantong Teungku hai tabayeue. Nyan barô penglihatan, gohlom nafah, gohlom pendengaran, gohlom uroe nyoe kesehatan yang maksimal. Dumpeue Teungku, baik itu jaroe mantong jeuet tameugrak, gaki mantong jeuet tameulangkah, semua badan masih fit, ék tabayeue? Ha, ék. Namun Allah hana geuyue bayeue, syukurilah nikmat Allah. Itulah salah satu bentuk kewajiban kita seorang hamba untuk mengakui bahwa semua yang ada pada diri kita, semuanya berasal daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, mudah-mudahan geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe, walaupun hana teuingat neupeulaén eunteuk, nyoe mantong ilée untuk neuamalkan dalam keseharian, dalam kehidupan geutanyoe lam siuroe-uroe. Hadirin yang meutuwah, ureuëng syiek yang berbahagia. Selanjutnya, salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan sidroe aneuëk manusia yang jauh-jauh hari sudah ada dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Taala. Walau banyak orang yang mendamba-damba diri, bahkan ada orang yang mengaku diri sebagai rasulnya Allah. Tapi beliau adalah seorang manusia biasa, namun diluarbiasakan oleh Allah. Memang manusia, tapi bukan manusia biasa seperti kita. Dia adalah manusia yang luar biasa. Allah meninggikan derajatnya dunia dan akhirat. Ketika Allah memanggil salah satu daripada ulul azmi, Nabi Allah Musa alaihissalam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, semua dipanggil oleh Allah. Neujok pangkat-pangkat kemuliaan dan ketinggian kerasulan. Neutanyong, "Soe gata Ibrahim?" "Lôn Khalilullah. Memang wajar dijaweueb nyan karena memang itu pangkat yang diberikan Allah. Soe gata Musa? Lôn Kalimullah, adalah manusia yang bisa bertutur kata, yang jeuet peugah haba ngon droen, ya Allah. Soe gata Isa? Lôn adalah Ruhullah, ruh yang Engkau tentukan langsung di dalam kandungan ibundaku. Neubi pangkat Ruhullah. Ketika geutanyong bak Nabi geutanyoe yang mulia, "Siapa engkau Muhammad?" "Ya Allah, lôn aneuk yatim." Subhanallah. Hana merasa tinggi. Padahal beliau teungku ubena peugeuteun donya akhirat, syurga neraka, langét ngon bumoe, semua itu dijadikan daripada nur beliau. Adak meudeh teungku, kalaupun beliau ada sifat sombong teungku, meunyoe jeuet. "Siapa gata Muhammad?" "Lôn ya Allah. Meunyoe hana kon gara-gara neupeujeuet lôn laén-laén nyoe hana ya Allah." Berarti ubena pang ulée umat, pang ulée para nabi, pang ulée para rasul, segalanya lôn panglima. Sah-sah saja. Karena memang demikian. Tapi tidak ada sifat tersebut pada Nabi kita yang mulia. Le ureuëng hawa jeuet keu Nabi. Le ureuëng hawa jeuet keu mak Nabi. Tapi semua itu tidak diberikan oleh Allah karena semuanya sudah ditentukan oleh Allah. Soe mak Nabi, soe ayah Nabi, soe peurumoh Nabi, soe yah tuan droeneuh nyan. Kon le ureuëng inong nyang hawa jeuet keu peurumoh Nabi, nyang hawa jeuet keu mak Nabi, hawa jeuet keu peurumoh Abdullah. Le, mandum geupeubateue lé Allah. Hanjeuet lingkeue. Yang pertama, keturunannya itu tidak bisa, hanjeuet na aib tu. Karena ini nanti jadi bahan cemoohan sampai sepanjang masa, nyoe jeuet keu saboh bahan ejekan bagi mereka yang tidak mengakui atas kenabian dan kerasulan Nabi yang mulia. Demikian ureuëng sibam tuan yang berbahagia, neutentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam kandungan seorang wanita yang suci lagi mulia. Hawa gob mengandung Nabi yang terakhir, tapi hana kesempatan. Mendapatlah kesempatan kepada Ibunda Aminah bin Teungku Wahab. Dalam beliau proses mengandung pun tidak ada soal. Nyoe ibu-ibu tolong dicermati. Nyoe adalah bahan renungan daripada geutanyoe bersama mandum teuh. Leubeh lom adik-adik lôn nyang mantong gadis-gadis, utama that nyang ka lheueh meukeuluwarga, nyang leubeh lom nyang teungoh mumé. Watée tiep thon tadeungoe ceuramah agama meunyangkot deungon keulahiran Nabi, neukalon kiban neupiléh lé Allah sosok Nabi, takalon teuk mak. Watée neumeungandong keu Nabi teungku, hana ureuëng ilingka rumoh nyang teupeue bahwa Aminah itu sedang hamil, hana teupeue teungku. Kenapa? Karena adat yang dibudayakan oleh orang tua kita tempo dulu, nek-nek tu tanyoe Aceh, itu boleh ditanya ya. Enteuk dua neutanyong bak mak, bak ayah, nyoe peue keu lôn peugah nyoe. Yah ngon mak tanyoe jameun, watée mumé, malée teungku. Sehingga ho nyang geujak geutôb ngon ija baték. Geutôb nyoe. Watée tanyong-tanyong buet-buet ngon kan? Hai, kalom gosang? Hana. Si geutôb teungku. Nyambat. Kenapa? Watée gobnyan seorang ibu merasa malu teungku, malée nyan geutetapkan lé Allah kepada apa yang sedang dia kandung. Makanya watée lahé aneuk rayeuk malée. Itanyoe uroe nyoe watée mumé teungku, sengaja tapeudeuh-peudeuh bak gob. Nyang boh labu nyan ho nyang tajak, tateng-teng bak gob. Keu nyang hai kuteumike lakoe kok meuteumé lakoe bangai tu. Ilakoe pi saboh piasan. Peurumoh teungoh mumé, bajée piyama ipakée teungku. La ilaha, ka lagée aneuk abik-abik teungku nyang mupruet ya. Hana malée, adab hana. Ilakoe pi lakoe, gée lakoe lintah keunan bakong. Mé lom peurumoh teungoh mumé nyan ko, teungoh bulat neumé bawa pasai, abéh ubé na carapée ngieng ateueh pruet nyan. Maka han mustahil teulahé aneuk teungku akai sifeuet bacut awak ngon carapée. Ada dah peugah meunoe salah. Kupu tiap peudieng bagoe. Meurak meutoh meunoe, meutoh meunoe. Meudoh hebat lah lakoe jih. Mumè peurumoh. Mat lakoe gob hana mumè peurumoh. Maka bangai. Ji malèe nyan tapeutheun mi meutuah. Tapeutheun malèe nyan tapakèk, karena itu adalah sandaran iman yang paling utama. Nyan ingat, sandaran iman yang paling utama pada diri manusia itu adalah malèe. Meunyoe malèe nyoe tanyoe bisa tapeutimang, apalagi teungoh mumè, geuteutapkan lé Allah aneuk nyang teungoh takandong singoh rayeuk malèe nyoe. Ipeutimang iman, malèe na sajan. Jadi hana taumbar-umbar, nyan kon aurat. Aurat nyan. Karena aurat geuyue tôp bukan hanya daripada warnanya aurat, bentuk aurat. Bèk tang-tang ata ka hana deuh lé kulét ka tutôp aurat. Meunyoe meubeuntuk, itu sama saja. Berpakaian tapi telanjang. Inilah tipe orang yang tidak akan mencium bau syurga. Jiôh jarak bèe syurga ngon geutanyoe 500 thôn nunggu. Hati-hatilah ibu-ibu yang berbahagia. Kita cok iktibar pelajaran daripada mak Nabi watèe neumeungandong ureueng syik lôn. Ya, ini semua mandum teuh, bukan hanya keu droeneuh, siapa pun yang mendengarkan. Jadi beuna rasa malèe nyoe tatingkatkan. Apalagi kita kan Aceh Serambi Mekah kan, bèk gadoh tapeugah-peugah Serambi Mekah, tapi i dalam tateu'oh han lé beugeutreun. Taubah bacut-bacut dulu, taubah bacut-bacut. Sehingga apabila dalam rumoh ka na ketetapan untuk menjaga kehormatan, lebih lagi auratnya dijaga, keluar dia tingkat masyarakat, juga ka mulai meukalon-kalon sama-sama menjaga tingkat kecamatan, kabupaten, provinsi, seluruh Aceh ka iwoe lom peradaban Islam yang sepenuhnya, Teungku meutuah, ayah berbahagia. Nyoe nyang geutanyoe harap. Maka lagèe nyoe pelajaran yang diajarkan oleh agama kita. Som. Sampai 9 buleuen leubeh Nabi dalam kandungan, tiba masa dua waktu yang berbeda antara watèe malam dengan watèe beungoh, fajar. Malam di penghujung, fajar di awal. Ini punya makna, ya. Malam di penghujung artinya berakhirlah kegelapan di muka bumi. Awal daripada fajar, inilah rahmat yang dibawa oleh manusia yang mulia tersebut. Berakhirnya kegelapan, maka berhadapanlah dengan sesuatu fajar yang terang menderang. Maka di dua waktu tersebutlah, ateueh ketentuan Allah Subhanahu wa Taala, lahirlah junjungan alam, Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon lahé Nabi tu, na teumpat-teumpat di Aceh memang jiôh-jiôh uroe teungku sigohlom lahé Nabi, ya, sigohlom trok uroe lahé Nabi, 12 Rabiul Awal. Meunyoe tanyoe Aceh cit ka meuadat, meuadat lagèe nyan, Bu. Manok geuyue keubah jilèe bak awai. Seubeuna jih peunteng nyoe. Lôn teumé ileumèe nyoe bak abunda kita di Paya Pasi. Ya, semoga Abu diberikan umur panjang dan diberikan selalu kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan Abu di Paya Pasi, pernah lôn teumé deungoe tiga langsung daripada baba beliau, lôn deungoe langsung. Peue neupeugah? Meunyoe binatang nyang teuneuk pakai untuk khanduri, ya, nyan dak jeuet beuna bak jaroe geutanyoe sigohlom tasie paleng kureueng 2 buleuen. Meutanyong kamoe bak watèe nyan, "Pakon meunan, Abu?" Karena barokon kadang ré pajoh makanan hana meusopo-sopo ka abéh pajoh dum. Haleue-haleue, hareuem-hareuem ka meujampu lam tuboh binatang nyan. Maka beumeuteumé peulara keudroe, tajaga keudroe, tabi makanan nyang haleue-haleue supaya nyang hareuem nyang pernah ipajoh nyan beuteubiet rot kotoran, maka sempurnalah seluruh tubuhnya dari makanan yang halal. Itu peutuah dari abunda kita di Paya Pasi, subhanallah. Jadi bèk, ai uroe nyoe pun kira droeneuh bak peulara binatang. Rot jua tatagob, meunyoe daerah-daerah blang nyang hana ie, ya. Binatang nyang teuneuk sie nyoe minimal beu-ék tapeulara keudroe teuh, beu-ék tabi makanan nyang haleue. Itu untuk menjamin, apalagi binatang nyang teuneuk sie teungku nyang untuk kegunaan kenderaan akhirat. Kurban umpamanya. Ya, atau tahakikah untuk aneuk tanyoe. Nyan ka leubeh lom. Bloe jih ilée binatang nyan, bi makanan beuhaleue teungku. Nyoe rayeuk that resiko tanyoe teungku. Apalagi kenderaan untuk akhirat. Leubeh lom watée tapeneuk peugét itu, apakah walimatul urus atau walimatul khitan, apa sajalah kan, pesta perkawinan, peutrön aneuk miet, na tasie binatang. Nyoe kok bahaya teungku dua. Keberkatan acara hinan silom tu. Igoe tai pajoh keunoe teungku, hana haleue seureutoh. Manda peugah kiban tajaga, jeuet meunyoe tatem. Uroe nyoe bak mita naleueng meu'ah, meu'ah, ya, kepada syedara-syedara lôn keudroe nyang peulara-peulara leumo. Nyang peurtama leumo bék neupeuleueh teungku. Bék. Uroe nyoe di Aceh ka ladak that bak peulara binatang model peuleueh teungku. Tantang lampôh yah teumandum tanyoe nyan. Dahsyat nyan, dahsyat tu. Irot ata-ata gob itanyoe, bloe sagai ata tanyoe, oleh nyang peuleueh. Ijak ho ya ijak, nyang peunteng mugreb iwoe. Ka hana ulée tanyoe nyan. Keupeue tapeulara binatang droe teuka lagée binatang? Pakai pikiran. Nyan laén teuh keunong moto gob. Nyan meunyoe keunong moto teungku, meunyoe beureutoh bumper moto gob, leumo hana maté. Ibeudôh ureuëng po moto itanyong, "Soe po leumo?" Nyan meusidroe hana soe-soe teungku. Hana soe-soe. Tapi giliran moto hana bubu maté leumo, bayeue leumo kée. Nyang ka hana utak ureuëng. Mangat that lagée nyang tapeulara binatang. Anjeut lagée nyan geuubah. Meunyoe jeuet lam nanggroe Israel ka keudeh neumudeb inoe hai lhab Aceh. Bék gadôh tapeugah-peugah Aceh tanyoe, buet kon lagée ma Aceh. Jadi na ureuëng kheun meunoe, Teungku, droeneuh brat that neudakwah, brat that neubela-bela Aceh. Peue teuma lé nyoe ureuëng Aceh droeneuh? Meunyoe kon, enteuk até kuat tueng iek neulum tiga. Iké até kutueng iek Aceh tu bikul. Nak nyang peugah keu ureuëng Aceh, kiban cara lé. Buka ureuëng silôn, kembali kepada bab binatang bunoe, nyang penting that tajaga teungku. Demikianlah, apapun nyang geutanyoe peugét nyoe teungku, nyang taharap imbas daripada keusoe tameukhanduri. Oh, keu aneuk, aneuk nyoe tameulakée beujroh. Maka dari orang tuanya didasari jroh, gét geupeutimang aneuk dalam jalur nyang jroh, insya Allah aneuk nyoe pun mudah tabimbing kepada jalan-jalan yang nantinya sesuai harapan geutanyoe ureuëng syiek. Demikianlah harapan teungku, sebagaimana harapan dua orang tuanya Rasulullah. Ketika Rasulullah lam kandungan, ayah neucok pulang, cit ingat tiga ayah nyoe, weueh teuh tapeugah nyoe. 2 buleuen lam kandungan ayah meuninggai. Ham teumé lahé u donya, siat meuteumé gaséh sayang mak, ka meuninggai mak. Neucok lé kakek nyang sayang that keu Nabi. Hana treb, ka geucok pulang kakek. Rhot bak Abu Thalib, hana treb, ka meuninggai Abu Thalib. Na peurumoh nyang cukup cinta dan sayang, ditém berkorban segalanya teungku, Khadijah radhiyallahu anha. Hana treb Khadijah neucok pulang. Ada apa? Bahkan lawan-lawan Islam seperti halnya kan Saifuddin Ibrahim ya, orang yang murtad ya. Jipeugah pu, inilah tanda bahwa Nabi itu hana asli peugah. Karena Allah hana sayang keu Nabi, maka jih nyang toe-toe ngon Nabi geupeumaté mandum. Nyan jicatok brok nyang hana muphom. Karena sayang Allah lah. Ini kan kalau kita analisa, bisa kita analisa, mudah-mudahan bék salah kan. Pakon Allah orang-orang dekatnya Nabi semuanya dipanggil, geucok pulang. Peue Nabi geubiarkan meunan. Inilah salah satu cara Allah untuk mendidik pribadi Nabi supaya tidak cengeng, supaya tidak bersandar kepada manusia. Apapun persoalan, karena nantinya Allah ka lheueh neupeusiap, inilah sosok manusia geunaséh lôn yang nanti akan kita embankan tugas untuk menyampaikan risalah-risalah keagamaan. Inilah manusia tersebut. Maka apabila jih eunteuk dakwah, nyoe manusia nyoe akan menghadapi berbagai persoalan, tantangan, rintangan semuanya. Pasti dia akan merasa terkucilkan. Maka di saat ini jangan ada tempat sandaran kecuali dia bersandar hanya kepada-Ku. Demikianlah analisa kan. Maka hanjeuet meusadeue bak manusia. Lôn boh contoh mantong, lôn boh contoh. Kamoe-kamoe pendakwah-pendakwah nyang deungoe. Ya. Umpamanya, Mantong yah, mantong mak tanyoe. Baru-baru tadakwah kan. Nyoe teunak-teunak lé gob nunggu hana teudoho jak kan tawoe tatanyong bak yah. Ayah, ilôn hana lôn jak lé bak dakwah. Pakon? Iteunak ulée awak nyoe. Bak yah that meungadu. Nyoe contoh paleng bangai, nyoe paleng bangai. Nyang tahadapi manusia uroe nyoe pih macam model tu persoalan di lapangan, ya, di teungoh masyarakat. Tanyoe seorang pemimpin, jangan jadikan orang terdekat kita, orang yang menyayangi kita itu sebagai sandaran utama tempat kita mengadu. Salah. Kepemimpinan kita itu sertakan buat sandaran vertikal semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apapun persoalan, peugah bak Allah, "Ya Allah, neubantu, neupeuleumah jalan, ya Allah, kamoe." Jadi, hana celah untuk geutanyoe tameusadeue bak manusia. Inilah sedikit gambaran dan pelajaran yang dapat kita petik ateueh orang-orang dekat yang semua dipanggil oleh Allah. Nabi geutanyoe tetap tegar. Inilah ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, maka tameulakée bak Allah, kiranya Allah melimpahkan segala bentuk nikmat dan rahmat serta kasih sayang-Nya kepada kekasih-Nya yang mulia merupakan junjungan kita bersama, kepada Rasulillah Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan juga kepada ulama-ulama yang muktabar, serta ulama uzzaman, ulama yang mantong Allah keubah sajan teuh uroe nyoe teungku. Dari Sabang sampai Semenanjung Pulau Aceh atau Pulau Jawa, di seluruh Nusantara, tameulakée bak Allah seluruh ateueh muka bumoe, semua para alim ulama dijaga dan diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Beuneujaga ulama-ulama tu. Belum jameun-jameun fitnah. Nyoe jeulaih that, teungku, memang jameun fitnah. Tameulakée bak Allah beuneupelindong tanyoe, tameulindong mandum tanyoe dari fitnah akhé zaman, teungku. Peudeh that, peudeh that. Nanti orang yang berilmu ini akan dihadapkan kepada orang yang jahil, teungku. Boleh dibuktikan. Lôn bri contoh kecil mantong saboh. Tanyoe na keudè nyang pat. Ya, ban. Nyoe lôn boh contoh nyang paleng mudah taceurna, ya. Na keudè nyang pat nyan. Rumah makan sederhana nyan, tiang malam nyan kan. Nyoe pat seumeujid. Nyoe seumeujid. Abu tanyoe neubeurangkat, teungku, maaf. Rencana, taboh contoh nyang paleng toe, Abu Ipaya Pati, neuneuk beurangkat u Medan rencana, teungku, mengisi pengajian. Neubeurangkat lheueh salat zuhur. Lheueh salat zuhur neubeurangkat bacut-bacut, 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 troh keunoe seumbahyang asa. Óh lheueh nyan teungku meutuwah, neukheun bak supir, "Taistirahat inoe ju ilée siat." Istirahat, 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 teungku, pakat jép kupi, karab iazan mugreb. Karab iazan mugreb. Lheueh neuyue peusan kupi lé Abu, teungoh neugawa-gawa ié, iazan inoe teungku. Iazan di masjid. Trok teuk ureuëng nyang hana iéleumé. Ikalon Abu teungoh gawa ié. Masyarakat ijak u seumeujid, Abu gawa ié. Nyoe keunyoe beuntuk fitnah akhé zaman, teungku meutuwah, supaya kita paham. Nyan ié catok brok nyan peue jak peugah bak gob, "Ikei han kupatéh keu nyang ulama, han kupatéh keu." Pakon? Hai teungoh geubang igoe ijak seumeujid, goe nyang geugawa ié, keu ngon mata ku, ié han jak apa bangai. Abu meuseuti keudeh hana neuseumayang inan, Abu jeuet neupeutakhé mugreb keudeh bak isya. Karena nyan ulama bék takhawatir ibadah mereka, teungku. Nyang peureulée takhawatir droe teuh. Nyoe keunyoe beuntuk fitnah, teungku. Nyoe nyang paleng ubeut lôn peugah. Dan masih banyak fitnah-fitnah akhir zaman lainnya. Maka geutanyoe mandum tameulindong bak Allah, beuneupeujioh, neuteupeulara geutanyoe, neupeujioh daripada segala macam fitnah dan mara bahaya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada abi, abati, abu, abana, baik pimpinan balai pengajian atau pimpinan dayah nyang na di seputaran geutanyoe, apa, seugampông Seuneubok Dalam. Peue keucamatan nyoe? Nyang keu nyan laju di. Seulamat nyan, ya meunan. Hai tameulakée teuh beuseulamat mandum. Tapi nyoe wajah-wajah na keunong ié baroe tak? Wajah nyoe nyang na ikeue lôn nyoe na keunong ié baroe tak? Nyang geukheun wajah ureuëng seulamat. Ka na carông droeneuh, pulée taeu-taeu neuh. Karena laén bak gamba lôn nyoe. Ya, curiga lôn, curiga. Maka dari trok bunoe wajah memang ureueng inong hebat tapeugah urusan, meuneupeuti lôn. Nyan nyang hana tapeugah, kiamat donya masalah. Memang nyoe, meuteugan dikeudi na neukheun-kheun, memang na lôn na kudeungoe bunoe na neukheun keu lôn, Pak. Neukheun bunoe. Nyan goe asli teungku lagèe nyan. Beda ngon gamba na, ada nyan tiang nyan ureueng kheun bunoe. Bak gamba kok lagak, putéh licén meunan. Ka nyang trok meulayeue ke jalan gohlom lheueh kutang. Cit, duk kudeungoe, duk kudeungoe, duk kudeungoe. Ya, meunan. Ji memang lagèe nyoe mi meutuah. Barosa dari tanggai pada 21. 21, 22, 23, 24 nyang ka mulai teubiet ilôn. Ya, ceramah sampai, oh, pun teupeu lôn geuta raya urusan. Barosa meuteumé peugah haba bak keurajeuen kana raja di Aceh nyang meuteupeu lôn. Yo, kana raja di Aceh. Kesultanan peue dah? Ya, ni ketua. Kesultanan Meulaboh Raya. Nah, nyang keuneuk undang Teungku, tanggai malam 23 barosa. Ya, inan di, nyoe bacut-bacut kada-kada teudong keseluruhan Teungku, Kesultanan dan Kerajaan Aceh tameulakèe bak Allah. Hai, bu, amu hasil lam donya tameulakèe kan? Amin. Jadi, meunoe bacut. Karena nyoe keliling-keliling tabi mi. Keliling tabi, jadi neudeungoe mantong su kiban seurak. Pedih, sakét dada juga. Jadi, bèk lé neupeusama ngon gamba nyan, matulông. Nyoe meubeudak han teumé boh, hana, hana. Nyan nyang watèe lagak nyan, nyang bak foto nyan, nyan watèe meuteumé boh beudak siang malam nyan. Watèe nyan. Inoe peue beudak siang malam iroe ku, beu uroe hana kuturi, malam tan kuturi iroe ku, saban. Makanya kira apa juga dia, dia hana paih tapeupah lagi. Ureueng syiek bak meutuah, ayah yang berbahagia. Takzim kemuliaan kepada gurèe-gurèe geutanyoe yang ikut memimpin dan memberikan pengajaran kepada masyarakat, ureueng syiek-ureueng syiek kamoe. Tameulakèe bak Allah gurèe-gurèe geutanyoe, pimpinan majelis taklim, selalu diberikan kesehatan dan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Takzim kemuliaan kepada Abu Imum Syik Masjid selaku Raja Imum dalam kemasjidan nyang geutanyoe cintai nyoe. Demikian takzim kemuliaan kepada pimpinan keagamaan tingkat gampông, Teungku Imum yang kita muliakan. Demikian pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik yang geutanyoe cintai. Alhamdulillah. Tameulakèe bak Allah. Pak Geuchik geutanyoe walaupun agak sedikit ada canggung meunan teuh neupeugah haba tu, tapi lôn salut. Apa kheun, jiwa pemberani beliau itu muncul tu. Ayu, ayu ya. Hai droeneuh hana neueu droe, hai lôn kana ureueng jak rata gampông neueu peugah teungku. Jadi na bak-bak acara dakwah nyan, keuchik watèe eu droe ku meuyoe itu. Ipeugah bak peurangkat nyoe kata sambutan bèk kèe han nyoe. Ka memang droeneuh, karena droeneuh pimpinan kamoe kan, ureueng syiek kamoe, droeneuh bi, kèe teuka ku teungku nyan aku jeuet peugah haba kèe nyoe. Meucat-cat kèe nyan. Awak laén bi hai tembek. Kata-kata sambutan yang akan disampaikan oleh Bapak Geuchik geutanyoe bersama. Kepada Bapak Geuchik kami persilakan dengan segala hormat. Teungoh geuduek nyang meutat-tat, geungieng lé teuh droe ku. Silakan, Pak. Han geujeuet tang. Ijak aneuk miet muda nyoe, aneuk miet muda cukup beutôi akai. Hu teuh bak jalan, bak jaroe, bak jak keunoe. Bèk kèe hai. Jak keunoe. Trok keunoe nunggu meutat-tat, han geupeugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geungieng lé teuh droe teuh gaga. Alhamdulillah. Sabe-sabe ka limong goe alhamdulillah. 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 Nyoe jaroe, maaf, maaf ya. Nyoe geuputa nyoe ju jakrong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Watèe keuneuk kheun alhamdulillah rabbil alamin nunggu, dia ngieng ateueh droe ku, alhamdulillah lom. Geupuli, puli, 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 ija krong sampai watèe ija krong deh. Kheun lewat nyoe Pak Geuchik, neubi saleuem neutreun ju keudeh. Bacé di ubé raya kheun. Kèe geutat jra aku. Maka kok ilôn meutuji meunoe. Keuchik droeneuh, alhamdulillah. Meunurot lôn deungoe peugah lé Abu geutanyoe tanyoe, yo gurèe neumaklum keuchik barô. Peugah lôn keuchik barô pih beuhe. Neueu walaupun sedikit canggung tapi hana janggal-janggal that teungku. Ilôn nyang ground that nyang ujong merdeka bang berdua. Nyang ground, nyang ground. Hana keuchik dijeuet kheun nyan teungku takot pinah keupiah teungoh. Yo. Tapeugah jih barang geupui nyoe. Mang geuchik nyoe, pakon hana yo, kadang baru 3 minggu nyang hana teubu. Kadang, kadang, kadang. Pane ron ka bibi aju. Jadi yang namanya jiwa pemberani di mana pun tampil, kita tetap jiwa kesatria itu akan tampil. Nyang keunyata roh di Teungku dua. Alhamdulillah, kita doakan Bapak Geuchik dan Ibu Geuchik serta keluarga selalu diberikan kesehatan, selalu dibimbing oleh ilmu pengetahuan agama dalam roda kepemerintahan beliau. Mudah-mudahan diberikan terus kekuatan dan semangat kinerja beliau dalam memimpin masyarakat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang kita yang muliakan perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itek lé uroe juga kebagian. Chik putik tuha muda, istimewa kepada ketua pemuda dan aneuk-aneuk muda lôn tuan, yaitu mewakili atau menyambung lidah daripada ureueng-ureueng tuha dalam gampông tanyoe nyoe, mengucapkan terima kasih kepada aneuk-aneuk muda yang senantiasa lé droe-droeneuh banmandum neutem peugöt, neutem meuruôh reuah untuk terlaksananya perayaan Hari Besar Islam bak malam nyang meutuwah raya nyoe. Apa yang menjadi tugas kita yang telah kita kerjakan, jangan kalian khawatir. Saboh titik ruôh droeneuh iteubiet bak neupeudong tenda, singoh akan diék saksi di Yaumil Qiyamah. Diék saksi di hadapan Allah, ipeugah, "Nyoe aneuk muda nyoe jimeuabéh watée ipeudong tenda untuk jipeurayeuk uroe lahé geunaséh droe, ya Allah." Nyan iruôh nyan, hai para pemuda. Bék yo droeneuh. Droeneuh umi, neuteubiet dari rumoh, hajat até keuneuk deungoe dakwah malam nyoe, eunteuk geupeugah keu Nabi Muhammad, "Ilôn kok cinta keu Nabi." Langkah droeneuh meunuju keunoe, trok keunoe neuduek iyup ié embon. Ié embon nyan saboh titik rhot ateueh tampôk ulée teuh, singoh diék saksi di Yaumil Qiyamah. Mai tanyong lewat nyoe, mang kamoe yue tenda Teungku, teubiet. Ya, keumandan nyang keuneuk imbon mantong jih. Nyoe hana nyang sia-sia bak Allah, mim dua hana. Semua ini akan dihitung. Meunyoe ngon tapak, per tapak akan geuhitong Teungku, dek nan akan tacok ganjaran pahala singoh di Yaumil Qiyamah. Mudah-mudahan dengan keikhlasan kehadiran kita malam ini, maka dengan ini pula kita akan mendapatkan syafaat daripada geunaséh Allah, daripada junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek banmandum yang berbahagia, selanjutnya takzim kemuliaan kepada seluruh hadirin yang berhadir, baik itu ummi dan ayah, adik-adik lôn. Kehadiran geutanyoe malam nyoe adalah merupakan rahmat yang diberi Allah yang cukup luar biasa. Karena takalon bak teumpat laén mi, yang pertama lôn lakée maah bak panitia penyelenggara karena bunoe sempat telat di perjalanan, kon ata lôn peugöt-peugöt. Pertama di Selat Hormuz gohlom selesai. Nyang hinan mantong idong ka tijeuem itingoh. Óh lheueh nyan nyang pat sigohlom keudè Kuta Minjé nyan, hana jiôh dari Kuta Minjé keudè, keudeh banjir. Moto karang han leupah Teungku, memang manyang ie, keu keudè ureueng ka jak jih ie dum inan. Rayeuk ie, hinan ka macet bacut Teungku. Ya, rayeuk ie. Neu-eu bak geutanyoe Allah mantong neutheun neupeugésé ujeuen. Entah memang siateuk itakat keunoe hana teupeue silông. Kan mudah-mudahan bék ilée kan selesai acara tanyoe teuh kon tatheun rahmat droen ya Allah, kon ya Allah. Bah kamoe selesaikan acara nyoe ngat puah até masyarakat. Kadang-kadang ya Allah, ngon acara bak malam nyoe dapatlah berubah, baik aneuk muda, masyarakat semuanya kembali bersatu dalam ranah agama droen ya Allah. Amin ya Allah. Nyan harapan geutanyoe. Nyoe nikmat rayeuk that Teungku. Thon nyoe mantong jeuet tapeugah lagée nyoe kan, belum tentu tahun depan juga bisa lagée nyoe hai tem. Ukeue hana tatu'oh lom program gob, apalagi program-program kafe nyan, maaf ya, hana galak ai Teungku dakwah-dakwah meunoe. Karena iteupeue lé kafe bahwa berkembangnya Islam itu dengan metode dakwah. Islam itu berkembang dengan dakwah, makanya digencar habéh Teungku. Nabi Muhammad hai bi that dakwah nyan. Itheun. Hana pai meungadu laén Teungku. Abu Lahab sebagai tameng utama karena daripada silsilah kekeluargaan Nabi kan. Ibeudôh Utbah, Syaibah, Abu Jahal, semuanya menyerang Abu Lahab. Hai Abu Lahab, neupeugah lah bak neuh keumuen droeneuh. Bék lé dakwah habéh pasukan tanyoe, jamaah tanyoe iplueng blah jih mandum. Blah Muhammad mandum jak deungoe dakwah. Nyang meunan ureueng cit jadi hina ipelajari lé kafé, Berkembangnya Islam itu dengan metode dakwah. Makanya di Aceh pernah dihambat dengan dalih macam-macam, dipeugah penyakit COVID dan lain sebagainya. Yang inti dakwah bék na. Tempat-tempat keramaian hanjeuet, Teungku. Ya, termasuk pengajian. Hanjeuet na. Pakon? Ya, that berkembang Islam. Maka bacut-bacut ka mulai deuh takalon, Teungku. Islam ini akan sengaja dan terang-terangan, Teungku, dihambat oleh mereka yang takut akan tegaknya Islam. Leubeh-leubeh untuk Aceh. Untuk Aceh jameun kon gob ka hana galak, Teungku. Maka jeuet teuneuk kalon jalur Aceh nyoe beuteudeung kesultanan, kedaulatan seperti tempo dulu, itu sedikit agak berat. Kenapa? Karena yang memutuskan perkara di gedung PBB nyan mayoritas kafé, Yahudi. Iya, awaknyan meunyoe teudeung kedaulatan kembali Aceh ini akan tegak Islam. Sementara Islam di Pulau Jawa, Nusantara, dari sembilan Wali Songo, lapan dari ureuëng Aceh. Ulama Aceh lapan droe. Makanya Aceh nyoe bahaya, dianggap ancaman bagi Yahudi. Apabila Islam ini tegak, yakinlah ureuëng syiek lôn. Karena yang membawa Islam pertama di Nusantara, Asia Tenggara tu. Ya, Asia Tenggara itu pusat peradaban Islam watée di Keker, Indonesia. Watée dikalon di Indonesia, peradaban akar paling tua itu di Aceh. Maka jih brat tanyoe Aceh tu. Idéh gob iseukongkol, cuman Aceh nyoe imeungon lagée tanyoe meungon ureuëng munafék nyoe. Meungon ka hana mangat, nyang penting rukok ibi kée ka jeuet. Seubeunajih hai teumeungon ngon tanyoe, teupeu tanyoe na péng ka? Hai rukok ka bak geutanyoe, kupi bak geutanyoe, beulukat, dumpeue bak geutanyoe. Tapi meungon hana serius that teungku. Meunyoe teukeudi rubah teuka lôn teuntée item peubeudôh. Inilah ngon-ngon munafék. Nyoe meunoe status Aceh. Sang-sang le keudeh lagée support donatur, ada hubungan luar diplomasi dan lain sebagainya. Tetapi tidak, mereka tidak menginginkan rakyat Aceh. Mereka tidak menginginkan agama itu tertegak di Aceh. Tetapi yang mereka inginkan, itulah hasil bumi daripada Aceh. Nyan lé itilék lé gob. Maka le that pengkhianat-pengkhianat uroe nyoe di sekeliling bumi Aceh, uroe nyoe sudah mulai menyoroti Aceh kembali, Teungku. Itu karena berdampak kepada pulau Blok Andaman yang uroe nyoe teungoh beureutoh minyeuk. Maka jih nyoe hana treb lé, neukalon na lom beureutoh daerah geutanyoe minyeuk, Teungku, gah. Hinoe di seputaran di perkotaan-perkotaan, kampung-kampung tanyoe, bék tapeugah lam teungoh laôt, Teungku. Geupeudeuh lé Allah. Ngat mulai mumang lom gob keunoe isorot, Teungku. Nyan ka lheueh teken kontrak nyan. Uni Emirat Arab sudah teken kontrak untuk Aceh. Tapi ya, tentu saja Indonesia juga terlibat, Teungku. Tanyoe karena mantong meulihat keudeh. Itamong jih keunan, padahai dah hana barôh jih lé, hana upeue cit tanyoe jih hubungan langsung. Karena kan di apa, butir-butir MOU itu kan tertera, kita hak melobi luar, Teungku, untuk eksploitasi hasil bumi. Punya hak, punya hak penuh Aceh. Tapi ya, nyang keu lagée nyan. Tameungon ngon peureté pengkhianat nyang keu ata-ata tanyoe, geutanyoe hana peureulée jih. Maka ureuëng sibam dua yang berbahagia, sabe taleueng jaroe tameulakée doa bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, segala bentuk kezaliman, segala bentuk kemunafikan, singkirkan dari bumi kami, ya Allah. Neupeubeudoh kembali Aceh nyoe sebagai tonggak utama peradaban Islam. Kon hanya di Nusantara diakui, Teungku beuh. Timur Tengah, Eropa diakui. Buka ureuëng silôn. Tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, geutanyoe beusabe-sabe jeuet tapeugét perayaan-perayaan hari besar Islam. Nyang lagée model nyoe, bersatu geutanyoe cerah hati, Teungku. Blah deh geuduek peurumoh tanyoe, blah noe geuduek suami geuhnyan, suami geuhnyan ka ateueh teungku geuh ateueh peurumoh geuhnyan. Geuh malam nyoe peurumoh geuhnyan lagak that goe, bak lakée rumoh lagée tupée meukilah, ya Allah, Tuhanku. Iji tanyoe nyang keu nyan model tu. Meunyoe bak dakwah kan macam ureuëng inong mungui kan deungon ka. Teupeue inong barangkasoe. Nyan lheueh, han lheueh. I rumoh jareueng meungui, nyang keu malam nyoe neueu kompak. Lagée saboh ayah, saboh mak, dan lagée nyang meudukup seunang bahagia tanyoe. Harapan tanyoe beutiep thon beutateumé peugét lagée nyoe, Teungku meutuah. Nyan meunan talakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun kafé-kafé uroe nyoe nyang teungoh disorot Aceh, tameulakée cit bék leupah. Bék leupah. Dan geutanyoe tapeurbaiki peradaban kehidupan kita itu diperbaiki, Teungku. Karena mengenang, watée taingat keu Nabi Muhammad hana laén bahasa, Teungku. Banyak pesan-pesan yang diwasiatkan melalui hadis-hadis beliau. Demikian oleh para sahabat-sahabatnya. Uroe nyoe takaji tanyong saboh-saboh. Oh, nyoe meunoe geupeugah lé Nabi goe. Oh, nyoe meunoe geugeuyue lé Nabi. Nyan tapeubuet tanda kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, Hai meunyo ka neutem peugah mulod, sumbayang lah kan? Sumbayang. Kita pikir tanyoe peukara sumbayang nyan peukara pura-pura, cukup bahaya nyan. Ngon gara-gara sumbayang takubah deungon sengaja nunggu, nyan bala ka itreun lom. Bala akan itreun lom, hana peue takeubah-keubah sumbayang. Maka meunyoe ka neutem peugét khanduri maulid, neutingkatkan laju lam sumbayang putra nyang kureueng. Oh, dalam bab sumbayang ilôn nyoe han jeuet gohlom. Nyan bèk malèe lé Umi, 2026 ka. Jak mita gurèe jak teumanyong. Atau lôn tanyong bak droeneuh Umi dan Ayah, neujaweueb beujujur. Seulama udeb droeneuh, na peureunah neuteumé manusia ibeudôh éh poh 11, poh 10 malam atawa beungoh, ijak bak gurèe, ikheun bak gurèe, "Gurèe, neusimak sigoe Fatihah lôn, sang lagèe-lagèe kureueng pa, ci neusimak beubeutôi ngat sah kusumbayang." Na neuteumé ureueng model meunan? Ureueng teunak keuchik di hana meurumpok PKH? Dum. Jadi beuna keusadaran droe teuh Umi, ya. Tanyoe mandum na keukurangan, na keukurangan dalam hal ibadah keuh jai. Nyang ka tanyoe kita dalami kembali supaya sah taibadat. Nyan Fatihah nyan adalah pokok utama teungku. Bèk ilèe hana tabaca, nyan ka mutlak aju salah. Tabaca tapi makhraj meucawoe. Reuloh makhraj iteubiet laén makna, desya bateue seumayang. Nyan Fatihah mantong ilèe gohlom peulaén. Gohlom mantong nyang model rukuk teungku lagèe ureueng patah keuieng. Na, ilôn bahkan ya mah. Na lôn teumé ureueng teukeubi teungku, iya tu. Lagèe ureueng bungkôh jih, bungkôh peue ikheun nyan? Bukulah. Nyoe, pernah lôn tanyong keu peugah gobnyan, meunyoe tateukeubi model meunoe, tanyoe hana adab ngon Tuhan. Nyoe meunoe hana adab ngon Tuhan. Lagèe-lagèe tatantang Tuhan geuh. Mang pat sit tateukeubi, hinoe geuh nyan. Maka lagèe ureueng bungkôh bukulah. Nyoe kon haba gura, bukan karangan ya, kon ata tameungada-ngada, nauzubillah. Meunyoe peunasaran, singoh neujak u Bireuen, lôn ba, lôn peuleumah bak droeneuh nyang pat ureueng nyan ci neukalon watèe geuteukeubi. Memang geuh nyan teungku, jaroe ban 12 meunoe. Watèe teukeubi, Allahu Akbar. Nyang geujak khôb jih nyan. Memang ya, memang ya. Enteuk kan? Watèe kan ada adab-adab berdoa, ada adab berdoa kena. Sejajar ujong jari tanyoe kan ngon bahu nyoe. Bèk melewati daripada ulèe, geutik agak sedikit terbuka. Itu kan tuntunan Rasulullah. Nyang ti pasti kureueng-kureueng jih kan, watèe tameudoa ka inoe. Nyoe meunoe beukeunong ngon peue kheun nyoe? Wak muka, berhadapan. Geupeugah nyang leubeh lom mustajabah. Nyoe peue kheun, garéh-garéh nyoe beuteupok. Garéh jaroe nyoe beuteupok. Nyang meunoe. Nyang meunan. Nyang meunoe taleueng. Nyoe tajam that. Tajam, pancaran keudéh u langèt tajam. Meunyoe bukan lé para sebagian ulama ya, nyang meunoe. Dia kan semua ada aturan. I teungku bunoe nyan, teungku bunoe nyang peugah teukeubi gobnyan tahu mada iyum mantong. Meunyoe neueu geubaca kunut teungku, lam sembahyang payah takhém. Itu ya deh kan? Allahumma hdina fi man hadait. Yakin gini, seumangat gini, nyang inoe teupeudu. Nyang ka inoe gini. Ya teuh meunoe tantang ganggu dah tengok. Singoh neujak lôn peuleumah, meunyoe kon neuteupeue. Aneh-aneh. Maka semua itu butuh ilmu. Ilmu penting teungku. Keselamatan ibadat ngon ilmu. Nyan neugaréh nyan. Kôb jai peurihal dalam sembahyang nyang geutanyoe kalau muphom. Ka jeuet lam sembahyang, lam wudu. Ya barosa teungku lôn tui sembahyang, sembahyang Jumat teungku ka. Keu bèk raya that apa keunan. Belom tanyoe ramé di Masjid Lhoksukon. Masjid Lhoksukon inan keunong Maghrib. Jadi, bapak nyan kira geudong di sampéng lôn, geubuka keunan lagèe keuneuk manoe teungku. Allahu Akbar. Tang-tang geusidroe geuh nyan. Hanjeuet lagèe nyan. Taeu na ureueng di sampéng, bacut mantong tabuka. Nyang raya that keupeue, meunyoe peureulèe neuneuk manoe ngon keunan di rumoh idéh. Bèk inan, nyan mandum na ileumèe teungku. Lheueh tatueng ie seumbahyang, tabaca doa geubri rahmat lé Allah. Nyoe beu umi. Lheueh neutueng ie seumbahyang ka na kheun jameun peue doa, doa batée, ya. Doa batée. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka Allahumma wa bihamdi, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadika shalihin. Nyan kan disunatkan membaca nyan surat Inna Anzalna, nyan teuk neukalon dalam kitab Jauhar Mauhub. Baca surah Inna Anzalna ilée sigoe, lheueh neurahôb muka, neubuka lom. Neubaca ayat kursi sigoe. Alian neukalon perbedaan perubahan dalam kehidupan, hana payah neupreh 3 minggu, ayah. Buktikan. Watée lôn peugah meunoe, ka lheueh lôn buktikan, maka berani saya mengajak, yaitu kaum muslimin lainnya. Nyan tabaca ayat kursi baru tatôb teungku. Tiep lheueh tatueng wudu. 70 derajat geutinggikan derajat, geumudahkan oleh Allah dalam kehidupan dari berbagai hal. Tiep lheueh tatueng wudu, semua ada aturan main teungku. Jadi kon meunan-meunan mantong dalam kehidupan. Hék teuh watée maté singoh, hawa taneuk gisa, taneuk perbaiki hana jalan. Tiep dakwah di mana saja ureuëng ceramah, gurée-gurée geutanyoe geuberikan, yaitu pengajaran agama, semuanya mengajak geutanyoe teungku, kon carông teumadum. Semua kita ada kekurangan-kekurangan. Maka bak teumpat-teumpat beuet buleuen teumanyong umi, meunyoe di Aceh Sirul Mubtadin kan ka meusyeuhu that teungku. Bak-bak ureuëng inong, di mana saja memang beuet-beuet ureuëng inong paling ramé. Ureuëng agam na cit, tanyoe ayah, teuh tahadir bak teumpat beuet. Ka hana geujak kheun bak geutanyoe. Hana. Tanyoe jak beuet nyan kira ju jak deungoe surah po, jak tarék-tarék rukok sagai. Nyan nyang beutôi. Tapi hana masalah. Nyang penting beutatem jak. Karena hadir dalam majelis ilmu, apabila dalam teungoh tajak, teungoh tabeuet, tawoe dari hinan, meuninggai, meuteumé pahala syahid. Kok rayeuk fadilah nyan? Trok keunan neutanyong bak gurée bék neuduek. Gurée bacut, neupeutrang keu kamoe kiban taniet seumayang, kiban ie nyang mustakmal, padum boh ie nyang sah dan suci lagi menyucikan, eunteuk geupeurunoe, carông bacut tamong lam bak seumayang, nyoe Fatihah kiban tabaca, bismillah apakah dijaharkan atau bisa disir, mazhab apa itu, semua beujeuet teungku. Sehingga mudah dalam kehidupan tanyoe han paké ngon gob. Droe teuh sah taibadat, tapeugét khanduri maulid sinkron. Saboh jalan ju ka lagak. Ibadat ka tatem teungku, ka gét, ka beutôi cara taseumayang, óh lheueh nyan yaitu maulid tapeugét. Tinggai taisi di bawahnya, gemar bersedekah umpamanya. Jalin silaturahmi, peugét hubungan persaudaraan yang indah. Inilah harapan daripada Nabi kita yang mulia. Tiep thon takeunang, tapeugét uroe lahé Nabi, uroe lahé Nabi. Apa yang diajarkan Nabi, apa yang diwasiatkan oleh Nabi, berapa persen yang sudah kita implementasikan, kita aplikasikan di dalam kehidupan? Coba tanyakan pada diri pribadi kita. Le buet-buet geutanyoe nyang mupok deungon peue nyang geuyue lé Nabi? Le, barangkasoe tanyoe kan? Maka teungku, bacut teuk. Nyoe meuseujid peue meulasah? Tanyoe ureuëng agam teungku, uroe Jumaat, jak beuawai bacut bak meuseujid, niet iktikaf masjid, neubaca seulaweuet, bunyi seulaweuet jih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, neubaca 80 goe. Nyan neuyue lé Nabi. Karena momentum kita memperingati hari lahir Nabi, teungku tapeugah fadilah seulaweuet keu Nabi. Pat tapeuduek, pajan tabaca, dit na le tabaca. Peue atra fadilahnya? Neupeugah lé Nabi kita yang mulia, bagi ureuëng agam beungoh Jumat ijak bak masjid, dia duduk iktikaf masjid lalu membaca salawat dengan bunyi, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." 80 goe baca. Saat itu pula dia mendapatkan pengampunan daripada dosa-dosanya, diampunkan oleh Allah selama 80 thon lamanya. Subhanallah. Nyang umu teuh gohlom teuntée 80 teungku. Tapi ka geujamin lé Nabi ngon tabaca seulaweuet bak beungoh Jumat nyan, 80 thon ju. jangka watée geupeuamphon dosa geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi seulaweuet di antara sekian banyak seulawat, mulia geukheun seulaweuet Ibrahimiyah. Seulaweuet Ibrahimiyah, seulaweuet nyang watée tahiyeut lam seumayang. Tabaca watée tahiyeut lam seumayang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Meuceukat keu Nabi Ibrahim, ada apa? Maka teuntée gob pakon nyang paleng mulia, karena meuceukat keupada indatu Nabi geutanyoe. Indatu Nabi geutanyoe Teungku meutuah berasal daripada Nabi Allah Ibrahim, anaknya yaitu ada dua dari dua istri, satu Ishak, satu Ismail. Ureuëng syiek lôn. Meuceukat keupada indatu dan keuturonan Nabi nyang mulia. Ban-ban nyoe Teungku sudah mulai dihebohkan kembali. Lôn tanyong bak droeneuh jaweueb bukon pak malam nyoe. Nabi Allah Ibrahim neusie aneuëk geuh nyang taperingati uroe raya Kurban, neusie aneuëk neuh nyan, aneuëk nyang neusie nyan soe nan? Ismail ka? Barangkaho tajak ada bak aneuk manyak mandum Ismail ku. Baroesa ka mulai buka saboh bab. Lôn nyang peugah gurée lôn geukalon bak Facebook. Lôn hana media. Geupeugah lé gurée lôn, ka mulai diperdebatkan kembali, dimunculkan kembali, di mana Nabi Allah Ibrahim nyang geusie nyan kon Nabi Ismail, tapi Nabi Ishak. Ka jikok gawat. Nyang peugah meurumpok dalam bék salah lôn oleh Ibnu Jarir At-Tabari dalam tafsir Kabir lé meuketuo lôn. Pokoknya, uroe nyoe ka mulai dimunculkan sesuatu-sesuatu tuboh yang untuk membuat kecoh. Walaupun itu iya, tapi nyang na tabaca dalam riwayat, yang neuyue hijrah oleh Allah Subhanahu wa Taala itu adalah Siti Hajar, bukan Siti Sarah. Kecuali perintah hijrah bersama Nabi Allah Ibrahim, Siti Sarah ka beutôi aneuëk neuh Ishak. Tapi yang neuyue hijrah Nabi Allah Ibrahim dengan Siti Hajar, anaknya Ismail. Nyang jeulaih. Uroe nyoe ka mulai peukaco tanyong. Maka hadirin yang berbahagia, hinoe tacok pondasi utama. Bagaimana Allah Subhanahu wa Taala neupelihara keluarga Nabi Allah Ibrahim, neujaga bék keunong aéb, bék na masalah, karena hinoe treun daripada cikal bakal untuk kekasih Allah yang merupakan khataman nabiyyin, penutup dari sekalian nabi. Nyoe hinoe dasar arah. Ureuëng sibang tuan yang berbahagia, bék jiôh that tabeurangkat lôn tanyong ilée, soe yah Nabi Ibrahim droe? Soe yah Nabi Ibrahim? Keupeue lé kuman droeneuh, lakoe-lakoe droeneuh nyang peugah. Soe nan yah Nabi Ibrahim? Keu jih meunoe? Hana teusoe. Ya Allah, yah Rhoma Irama tu? Ya, soe nan ayah Nabi Ibrahim? Ikah bakso na ka teupeue. Soe yah Nabi Ibrahim soe nan? Nyang gana ka teupeue, ka lheueh peugah meunoe. Yah Nabi Ibrahim, ureuëng syiek lôn, dalam kitab Jawa na meutuléh. Meutuléh inan Azar. Tapi takalon dalam silsilah, dalam kitab tafsir Jami'ul Bayan, ayah Nabi Ibrahim bernama Tarah. Awai meuninggai, rhot hak asuh kepada Azar yang merupakan adik daripada Tarah. Meunyoe Azar pembuat patung berhala tu, nyoe inoe keunong aéb pertama kepada Nabi Ibrahim, han keunong. Maka ayah Nabi Ibrahim itu bernama Tarah. Awai meuninggai, jatuh hak asuh Nabi Ibrahim mantong ubit kepada Azar, dibesarkan oleh Azar. Maka Nabi Ibrahim neuhôi abi. Karena ada adik yah, abang yah, abi, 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 ayah, mandum ayah. Nyang meunan ureuëng sibang tuan berbahagia. Hinan tacok asal pelajaran yang cukup berharga pada Nabi Allah Ibrahim tu. Watée neuyue hijrah, neuba Ismail kecil bersama Siti Hajar. Watée sebelum jih teungku, Siti Hajar meunyoe takalon dalam riwayat, 80 thon teungku. umu Nabi Allah Ibrahim, ya, gohlom na sinyak. Maka sabe neumeulakée, neumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Neubi ya Allah keu lôn aneuëk nyang saleh. Sabe-sabe neumeudoa. Tapi han mumé-mumé. Nyang peureulée lôn keumeung peugah putra. Di saat Siti Sarah neujak peungon droeneuh, neujak peungon Nabi Allah Ibrahim gohlom meuturi ngon Siti Hajar, peurtama ngon Siti Sarah. Dihôi lé raja, jak tanyong lé raja nyan soe, ka lheueh geumupakat, bék peugah-peugah bahwa gata peurumoh lôn. Man tanyoe keunong seksa teuk. Gipoh teuk. Maka geumeungaku di Siti Sarah, gobnyan Ibrahim nyan kon suami gobnyan. Mulailah ineuk peukaru Siti Sarah ceukang jaroe, Teungku, dijaga lé Allah. Maka untuk imbalannya, singkat-singkat mantong tapeugah, neujoklah seorang dindayan istana, yaitu Siti Hajar. Pakon payah tapeugah nyoe, kita luruskan. Le tadeungoe dalam masyarakat bahwa Siti Hajar nyoe adalah budak, nauzubillah, bék. Bék budak, dindayan, bungong istana, hadiah kepada Siti Sarah. Lalu Siti Sarah neupeugah bak Nabi Allah Ibrahim, neumeunikah ngon gobnyan laju. Soe tuoh Allah neubi keuturonan droe gobnyan, sayang droeneuh seorang rasulnya Allah hana keuturonan. Neumeunikah ngon gobnyan laju, nyan umi, meunyoe nyang gohlom na sinyak, peugah bak suami, meunikah saboh teuk ju hana meudaleh. Nyoe watée neumeunikah na ancam lakoe, dahsyat. Kaki lakoe gét mi keueung ho nyang jak inong teutap meunoe lagée tanyoe rabe leumo. Peugah ju bak lakoe sayang teuh, "Cubang, ngon lôn kadang hana neuteukeudi lé Allah, tapi beuikhlas. Kakak-kakak lôn, adék lôn, beuikhlas karena Allah. Sayang keu suami, kadang suami meuheuet that keuturonan, kadang hana aneuk miet." Takheun bak lakoe, "Cubang, lôn bi droeneuh meukawen saboh teuk, tapi lôn bék neukeubah jeuet." Nyan kok lagak nyan. Nyoe umi nyoe, neutés hana batée neutés. Ka lheueh kutés Teungku, uroe nyoe meunikah singoh kée taleuek. Kon, peugah beugét. Karena Siti Sarah ikhlas that Teungku, ngat na keuturonan ngon Siti Hajar, neumeunikah aju. Ureuëng syiek lôn, lagée nyan neumeunikah ngon Nabi Allah Ibrahim, bung, mumé Teungku. Mumé. Pastilah timoh cemburu bak Siti Sarah, pasti Teungku. Lôn yue meukawen ka mumé. Geuyue meukawen singoh na aneuk, ka payah mumé. Tacan kupeugah. Phon peugah, meusaké tanyoe. Cubang, lôn bi droeneuh meukawen mangat na keuturonan. Mangkiban tasambong, tapi bék mumé. Meunan tapeugah. Mako peuti meukawen. Buka. Lagée nyan mumé Siti Hajar, tapi Allah neupeuleumah keuadilan nyoe. Sayang Siti Sarah neumumé cit. Jadi Siti Sarah meurasa meunoe Teungku. Nabi Allah Ibrahim sang ka lalée idéh, sigohlom mumé gobnyan. Sang ka lalée idéh. Idéh leubeh tari sang dari lôn, akhé idéh bagaih mumé. Karena kan Nabi na neupeugah Teungku, ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang murah jeulamé. Ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang bagaih mumé. Ureuëng inong nyang gét, nyang siat-at mumé. Nyan Nabi peugah. Lôn ulang beuh, lôn ulang, na fai nyan. Ureuëng inong nyang gét, nyang murah jeulamé. Ureuëng inong nyang gét, nyang bagaih mumé. Ureuëng inong nyang gét, nyang siat-at mumé. Neuseutôt hadih neutanyong bak abu droeneuh sinoe. Bak ulama tanyoe, nyoe bukon, kon lôn karang. Man Teungku nyang hana mumé hana gét, gét meunurot nyan laju. Bék dawa ngon atra nyan teuk. Buka ureuëng syiek lôn, bék tameulalée sinoe. Panyang tatengok, panyang mantong haba nyoe. Waboh empang leubeh lôn ba bunoe. Buet habéh malam nyoe, buet habéh. Nyoe, nyoe tahibur para pemirsa yang penonton-penonton yang berhadir di leben tu kan. Watée gata tamong tapeugah bab geutanyoe tapeugah Aceh nyoe dilée. Ureuëng ka na galak geulie. Aléh memang kon ureuëng Aceh, na kuteupeu ikei, enteuk lah tapeugah nyang tanyoe. Jadi, timbullah kecemburuan dari Siti Sarah. Ye ka lalée idéh. Idéh ka tarék boh mim, ga ini, ga itu, segala macam. Ka lheueh watée keudéh. Nyak lom lé Siti Sarah. Timoh teuk tu. Nyoe watée lôn beuet-beuet jameun na geupeugah lé Abon kisah nyoe Teungku. Tapi lôn ka lheueh lôn eu hana meutuléh kan, kadang-kadang hai. Na tanyoe na surah-surah keuramat. Toh surah keuramat, surah nyang memang hana daripada dasar matan. Tapi surah hana teubiet dari gurée geutanyoe. Tanyoe dari gurée teuh lom, gurée lom. Jadi geupeugah lé gurée lôn meunoe. Neucok jarom, jarom. Meunyoe uroe nyoe jeuet takheun lagée jarom cok umpang keunan, nyang agak raya jih bacut nyan, jarom nyan. Jadi, reuncana Siti Sarah, neuneuk cop atau neucuréh beuh wajah Siti Hajar, ngat bék lé tari, umpamanya Nabi Ibrahim bék keudeh sabe lah. Beumeucuréh beuh wajah nyan. Ya kan? Watée geuneuk curéh nyan, neutapih bu malaikat jaroe nyan teungku. Jaroe Siti Sarah neutapih, mucop teuk keunoe bak geulinyueng iyue, bak limiek punyueng nyoe, ruhueng punyueng Siti Hajar. Watée neukalon lé Nabi Allah Ibrahim, peue ka neupeugah di droeneuh, neucok sesuatu nyang agak meuhi taloe teungku, geupeuduek dikeunan, geupeuka bak geuh ka lagak lom ureueng inong nyoe. Reuncana geuneuk cukéh bubék lagak, ban geuboh inan, maka asal anting bak ureueng inong nyang inan. Nyang kana ruhueng nyan. Ma uroe nyoe bak-bak ureueng agam na, nyan ata asée Nabi Ibrahim, kon peurumoh Nabi Ibrahim. Ka macam na model uroe nyoe ka taloe takue keuh. Makajih bèk tapeugah seujarah nyoe sigoe-goe. Ureueng syiek bang tuan yang berbahagia, oleh nyan lah Allah menampakkan kemuliaan dan tanda-tanda kebesarannya, neumumèlah Siti Sarah sama-sama ureueng syiek bang tuan yang berbahagia. Ketika diperintah oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk hijrah. Nyoe dasar sejarah lé. Diperintah oleh Allah untuk hijrah. Nyan teuntang neupeuduek Siti Hajar teungku. Nyan memang teuntang nyan teuntang Ka'bah, tapi hana lé Ka'bah. Hana lé Ka'bah dari masa Nabi Allah Adam alaihissalam sampai kepada Nabi Allah Ibrahim. Bèk salah lôn, bèk salah. Meunyoe kon dua goe, lhèe goe runtoh Ka'bah teungku. Peugöt lé keulayi. Nyoe kon dua lhèe. Ka ureueng syiek bang tuan yang berbahagia. Leumbah tandus hana ureueng. Tarek uroe hana bak kayèe, hana tenda. Hinan geupeurintah lé Allah. Neupeuduek lé Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ibrahim neubeurangkat. Neukalon umi kiban kesetiaan seorang istri, bayi dalam pangkée. Nabi Allah Ibrahim lheueh neupeuduek Siti Hajar beurangkat. Neuhôi lé Siti Hajar, "Wahai Nabi Allah Ibrahim, pakon neukeubah kamoe sinoe? Na neueu beukal makanan hana, minuman tidak ada, juga tempat berteduh tidak ada. Bagaimana bisa, wahai Ibrahim, engkau meninggalkan kami di sini?" Hana geujaweueb, hana geupaleng wajah. Nabi Allah Ibrahim terus berjalan. Hana meugeungieng pih teungku, geujak ilom. Neuhôi keudua kali, "Wahai Nabi Allah, hai suami lôn, pakon neukeubah kamoe sinoe?" Hana pih geungieng u likot, hana pih geujaweueb, jak aju. Keubah jinan. Keu lhèe goe neuhôi lé Siti Hajar teungku, "Wahai suami lôn, neujaweueb sikrek, apakah ini merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Nyan barô geubalek ukeue teungku. Nyoe, nyan sikrek. Langsung itamong dalam jantong hati Siti Hajar, menerima dengan ikhlas. Inilah ketentuan Allah. Beurangkat Nabi Allah Ibrahim. Trép hana geuwoe teungku. Trép. Sampai ka rayeuk Nabi Allah Ismail teungku. Ka rayeuk droeneuh nyan walaupun kon muda, na meurumpok neubantu ayah neuh Nabi Ibrahim untuk neupuga kembali Ka'batullah. Tapi nyang peureulèe keuneuk peugah, seumasa hinan teungku, hana ureueng teungku jak jok ie, hana sapeue, semata-mata berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ketika berlari-lari kecil nyan Safa Marwah untuk jak mita ie, nyan meunan neupeugah lé Allah. Apakah Allah tidak mampu untuk memancarkan sinar atau mata air? Mampu, bahkan maha mampu. Tapi untuk apa harus melalui lari kecil Safa Marwah? Inilah sebagai syariat nantinya. Ketika geutanyoe jak u tanoh suci, ini merupakan rukun-rukun inan rukun dua. Keu syariat. Lagèe nyan iteubiet ie, singkat ya, iteubiet ie. Neujieb saboh tugok lé Siti Hajar teungku. Nyang peurtama gadôh grah, keudua gadôh deuk, keulhèe lagèe ka lheueh tamanoe. Nyang keupeuet teungku lagèe ka lheueh teulindong ngon mata uroe, nyan manfaat dari ie Zamzam tersebut teungku. Neujieb nyan, neujieb nyan teungku, neupeujieb keupada Nabi Allah Ismail dua inan teungku. Jadi, hinan meunyoe tanyoe kheun hinoe, keuneuk ujeuen raya, dia kan ada tanda-tanda kan, keuneuk ujeuen raya, lhong-lhong atau cicém kleueng nyan teungku, nyan jipo dari arah baroh u Tunong, nyan kemungkinan banjir. Meunyoe jipo keudeh, nyan na angén barat. Nyan pertanda-pertanda nyan bak ureuëng tuha tanyoe jameun kan. Meunyoe bak di padang pasir, ticém nunggu. Pat na mata ie, pat toh na ie, nyan ticém iputa-puta ie ateueh. Ticém. Dari kejauhan na kaum daripada suku Jurhum geubeurangkat dari nanggroe Yaman nunggu, meulintas, geukalon teuk na ticém, berarti yum na mata ie. Saboh rombongan itu mendekat kepada mata air tersebut, geukalon na dua droe insan manusia, seorang anak dan seorang ibu. Mendekatilah oleh mereka, itanyong, "Ibu, peue ie nyoe?" "Ie ata neubi lé Allah." "Kiban rasa?" "Neurasa ju aneuk sapo." "Neubi kamoe jieb." "Jeuet." Neujieb lé keutua rombongan nunggu. Ipeugah, "Gawat that goe ie nyoe. Droe ku lagée gadôh deuk usang lagée sangka lega lom, ka seuceria ku lom na, ka teuga ku." Keu lé aneuk buah, "Mak, ék nyoe bos, teuh kamoe jieb yuk." "Jieb aneuk." "Nyoe." "Jieb lom." "Nyoe." Kheun salah sidroe rombongan, "Jeuet pasoe lam jeurégen." Lagée awak tanyoe pih, kan, tanyoe droeneuh. Asai ka tabi BO ka model ba jeurégen. Kheun lé Siti Hajar, "Boh ju hana peue nyoe. Air ini tidak akan habis. Ini adalah pemberian Allah." Boh, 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 tunggu. Dudoe meusah awaknyan. Nyoe hinoe paih tapeugah rumoh-rumoh jinoe. Tapeugah rumoh-rumoh inoe dumpeue nyoe, nyoe ie nyoe gawat that, jeuet hana makanan laén nyoe ngon ie nyoe. Iwoe sebagian mereka keudeh u nanggroe Yaman, icoklah keluarga-keluarga daripada suku Jurhum kembali keunan nunggu jipeugét perkemahan. Peugét kemah, peugét tempat berteduh segala macam. Maka yang bertumbuh pertama di seputaran Makkah itulah daripada suku Jurhum. Itu kalau kita berbicara tentang suku kan, tapi nyoe nyang phon that Nabi Ismail ilée, bék tuwoe. Maka meunyoe peugah tupo nyan ureuëng phon tho. Teutap ata Nabi Ismail, ata Nabi Ibrahim, ata Siti Hajar. Karena suku pertama tamong ramé keunan suku Jurhum, maka merasa ata suku Jurhum. Udeb lah, udeb, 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 udeb. Singkat kisah, rayeuk Nabi Allah Ismail, neubalek Nabi Allah Ibrahim, peugét lom Ka'bah. Teumpat ureuëng ibadat. Nyang paleng ramé inan dari suku Jurhum, sampai istri pertama Nabi Allah Ismail ureuëng suku Jurhum. Meukawen ju ngon ureuëng suku Jurhum nyang riwayat nyang geuyue cre nyan. Nah, ya. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Ketika kaimat peradaban nyoe lé suku Jurhum, merasalah merekalah yang memiliki hak sepenuhnya di ateueh imon Zamzam. Nyan pokok persoalan. Hana treb itamong suku Khuza'ah, suku kedua. Berdampinganlah udeb teungku dengan suku Jurhum. Merebut kekuasaan, merasa diri lebih berhak, sinyoe lebih berhak. Terjadilah pertikaian. Mula perang untuk rebut kekuasaan. Jatuhlah kekuasaan bak jaroe suku Khuza'ah. Hai, teurimong lé suku Jurhum. Ipeugah lé suku Jurhum, "Nyan imon Zamzam nyan ka tatanyoe. Tatanyoe. Nyoe tanyoe cukup paloe teungku. Beugateun-beugateun nyoe cukup paloe. Pakon lôn peugah meunan? Dasar imon Zamzam nyan, meu'ah, meu'ah, keunoe tumét Nabi Ismail teungku. Berarti meunan peugah, supo, meuseu bék tapeukayée ngon Tuhan teungku. Bék tapeugah atra Allah, memang mandum atra Allah. Meuseu keusoe geujok lé Allah, hana urusan ngon suku Jurhum, nyoe teutap atra Nabi Allah Ismail, bék takheun. Teutapi neukalon sifeuet manusia. Barô siat ibi kuasa, meurasa atra jih. Nyoe bahaya atra nyoe teungku. Maka jih ketika sifeuet nyoe ka mulai meureubak, itamong di teungoh masyarakat, nyoe masalah rayeuk geutanyoe. Atra kon atra geutanyoe, ka jeuet keu atra geutanyoe teungku meutuah. Watée jireubot lé suku Khuza'ah, keunong meunang suku Khuza'ah, ikheun lé suku Jurhum, kareuna nyan atra tanyoe tadoe keudeh. Tadoe keumbali. Kiban cara man teungoh malam teuk. Jeuet jipok teungku sampai udeb peradaban seumah patong jih inan, kacok mulai udeb laju ureuëng jieb minuman dan lain sebagainya, ureuëng syiek bak meutuah. Teuntang imon Zamzam. Teuntang imon Zamzam nyan, Iniring mon, inan na teugleng patong dua boh. Patong nyang diseumah-seumah lé kaum watée nyan. Nan patong nyan bék salah lôn Isaf dan Nailah. Kadang-kadang na roh nan boh aneuk, boh nan aneuk na. Watée neuyue, yue barang keupeue bak aneuk miet keunan. Hoi Nailah ka hana ijak lom. Hai jak teungku nan patong nyan. Teudong iniring ulée mon dam-dam nyan. Nyang inoe dua boh patong ipeudong. I teungoh-teungoh nyoe meunan ido. Maka terkuburlah mon dam-dam teungku jiôh that. Nyan dari masa dua boh suku nyan laju ka jimulai jido mon dam-dam, soe puga lom teungku? Udeh bak nek Nabi geutanyoe nyang mulia, yaitu Abdul Muttalib, nyang nama gobnyan yaitu Syaiban. Ureueng Siam tuan nyang berbahagia. Nyoe hinoe mangat tatupat soe keuturonan Nabi geutanyoe nyang mulia. Ureueng Siam meutuah. Neukheun lé sidroe peutokoh bak Abdul Muttalib. Tasie pike lé tanyoe hana ie kok treb kah. Pat taneuk cok ie hinoe di Padang Tandus. Tapi zaman saya pernah mendengar, ureueng jameun pernah lôn deungoe na sidroe keuturonan dari gata, hai Abdul Muttalib, nyang meukait deungon mon dam-dam di peue kheun, di niring Ka'bah. Seutôt, seutôt, seutôt hana umpat teumpat teungku. Karena ka igleng patong dua boh iseumah. Maka neumeulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ureueng syiek lôn, neupeuleumah lam lumpoe Abdul Muttalib bahwa di antara dua boh patong, ikeue patong na tanoh nyang agak itamong bacut, lagée lham, nyan teuntang nyan. Neujak Abdul Muttalib teungku. Watée nyan Abdul Muttalib barô na sinyak saboh. Ayah daripada Abu Sufyan. Abu Sufyan yang ikut dalam rapat di Darun Nadwah untuk membunuh Nabi. Roh Abu Sufyan aneuk Haris. Inilah anak pertama dari Abdul Muttalib. Ureueng Siam tuah yang berbahagia. Tok nyan barô saboh aneuk geuh Haris, geuleupakat deuh lé Abdul Muttalib. Yak kuh lah teuntang tanoh nyang lham bacut nyan, neukuh teungku. Teungoh neukuh-kuh nyan, trok ureueng gampông nyoe bak tanyoe. Ha, Abdul Muttalib putra ka tapeugah nyan adalah teumpat taseumeusie, nyan teumpat tapersembahkan, yaitu binatang-binatang sesembelihan tanyoe, atau yaitu kita persembahkan untuk Isaf dan Nailah. Iprotes. Karena Abdul Muttalib orang tokoh, tokoh utama, punya silsilah yang kuat teungku. Kon ureueng peugah masalah, maka hai dijeuet dabrak lé awak nyoe teungku. Geukuh joju nyang teungku. Sampai dalam riwayat ka ot tuot. Ot tuot. Lok-lok joju nyang bantu tok sidroe. Haris, anaknya yang pertama. Kuh joju, meurumpoklah patong meuh. Patong meuh guda, ubé noe na. Guda tapi meuh. Ban meuteumé neucok lé Abdul Muttalib geujok bak Haris. Ikalon lé masyarakat nyang teungoh iprotes gobnyan. Itanyong, "Putra nyan Haris?" Lagée-lagée bongkahan emas. Ijak tokoh sidroe yak ngieng. "Hai Abdul Muttalib, nyoe beutôi-beutôi meuh peuninggalan jameun. Oh ka jeuet hai hana meudaleh meuteumé patong meuh, neukuh ju lom." Bunoe hanjeuet kuh teungku. Bunoe Abdul Muttalib karab ipoh lé masyarakat gara-gara yak kuh teumpat seumeusie inan. Ipeugah awak nyoe, "Lebarkan lagi penggaliannya. Keunong patong Isaf dan Nailah, hancurkan hana peue. Ka na patong meuh." Nyang inoe dum mupaloe ureueng. Buet nyang utama yak kuh nyan. Tapi bang ka meurumpok patong meuh, hinan ka tadong ureueng. Nyan pun ngieng-ngieng ureueng laén memang buet tanyoe berusaha nyan. Tujuan geutanyoe geujak beumaté, berarti teungoh-teungoh nyan ka icilét meulisan bak rueng ka keulalé ngon meulisan dum. Alèh pajan maté hana kuteungoh. Tapi kan, neupatéh Tuhan itu terserah. Ini kan ada kamera, mudah-mudahan nanti video ini bisa didengar oleh bangsa kita di Malaysia, di luar nanggroe. Meunyoe neupatéh lôn, nyoe ka jeuet neuwoe bangsa lôn, ka jeuet neuwoe. Aceh na treb lé ka maté nyoe. Yo. Yo, walaupun ilôn kan ka mulai dicekak lé peugah, hai bi peugah-peugah bab nyoe tu. Na saboh kecamatan di Aceh lah ya, bèk that tasorot deh, takot mutho ureueng. Ideh di hai bi surat idin droe kudakwah hai peugah. Pakon? Karena kuakheun keu MBG. Jeuet droe kupeugah haba, tapi bèk kheun-kheun keu MBG. Geupeugah ilôn, hai bapak, MBG nyan kon péng dari lamkéh Prabowo. MBG nyan roh kèe pajak bayeue pajak moto, Pak, roh péng-péng kèe lam MBG. Beumuphom bacut dan peugah haba. Sesuatu yang roh daripada péng rakyat, wajarlah rakyat protes. Uroe nyoe inan kamoe uroe raya, awak kah kamoe seunang-seunang, awak kèe bèk kuprotes-protes, kaya ma keu saboh-saboh. Sabab kapike nanggroe ma keu awak kah, awak kèe bèk kupeugah sapeue, awak kah troe ngon aneuk peurumoh, awak kèe kayue sangak, kayue nonton. Inan pat rot kajak saboh-saboh geureupôh keu. Trép that gen gob ka icah ku. Hana tapeugah-peugah, hana tapeugah-peugah teungku. Jadi, tapike nyoe, ipike kan adalah sigam paéh lah mereka mandum. Piôh syara, meunyoe plat nyan gohlom sigam-sigam paéh, gohlom. Hana tapeugah sapeue. Koperasi Merah Putih hana dikheun sabab trawa nyan, hana dikheun sapeue. MBG hana tapeugah sapeue. Kiban hana tapeugah. Ka rubah ilèe bèk lé kabi ceumeucue. Ladang pancuri. Ata hana teunang teungku, nyoe kupeugah kali beuh, meunyoe droeneuh dukung tetap MBG itu berjalan, artinya anda mendukung pancuri-pancuri itu tetap menjadi pancuri. Alhasil dosa anda-anda yang mendukung sama seperti pancuri. Titik. Mendukung kezaliman, zalim. Mendukung kemaksiatan, maksiat. Mendukung ureueng ceumeucue, pancuri. Nampak? Habéh lalo tu. Anggaran ubé-bé raya, makanan bergizi gratis, ma gratis. Oh, gratis péng rakyat. APBN adalah daripada negara, 80% dari péng rakyat, péng pajak. Peue gratis. Meunyoe gratis, péng dari lamkéh Prabowo itu jui bloe, ya, makanan gratis, ya cocok. Angkong kon mumang, entah 2026 tang mumang. Maka jih kèe uroe malam kumeulakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi Aceh nyoe beumeurdeka," tapi-tapi kumeulakèe kèe. Itanyong lé awak nyoe, itanyong lé awak nyoe, man, merdeka teungku. Merdeka tetap, tetap. Hana pat geuté, bansa lôn, hana pat geuté. Ini ketentuan Allah. Allah sayang that keu ureueng Aceh, gubung tuah lôn jeuet. Sayang that keu ureueng Aceh, walaupun hana taseumbahyang, tetap tapeugah mulod. Nyoe sayang that Allah keu geutanyoe. Nyang barosa kejadian ilôn sedih teungku. Maaf ya. Ini saya bukan mengungkit kisah lama ataupun yang sudah terjadi kon. Lôn sedih that kejadian barosa di Banda Aceh. Sebenarnya ini sedikit membuka mata ya, pemerintah-pemerintah yang buta, nyang ka uet péng hareuem ka deungoe that beudakwah nyoe. Meunyoe memang awak kah merasa kalian bertanggung jawab terhadap perdamaian Aceh, kalian bertanggung jawab, seharusnya ini pelajaran bagi kalian. Ini adalah peukheun, satu, memang ka neupeudeuh lé Allah, meunyoe nyoe hana sadar, hana kudoh peugah. Nyan barosa terjadi lagèe nyan penangkapan, pemukulan. Lôn memang, maaf ya, maksud jih lôn kon kubela TNI, bèk teuntang ka kubela teuntara kon. Nyoe kan antara TNI dengan rakyat. Neukalon punca persoalan, ayah. Nisi lagèe lôn teumiki sigoe beuh, lagèe lôn kalon. Lôn kon bela keunoe, kon bela keudeh. Nisi kalon persoalan nyoe. Ketika rakyat ka bosan menunggu daripada janji-janji pejabat, icok momon teungku lam zikir nyan beutôi geurudang geurudui peugöt dia barosa nyan. Beungéh aparat. Nyang masyarakat poh aparat, nyang aparat ente idrop ipoh masyarakat. Artinya, aparat dengan rakyat nyoe diadu teungku. Jipeumeulo. Nyang peumeulo tho, nyang keu ceurapée-ceurapée nyang i ateueh nyan. Pakon takheun ceurapée teungku? Merekalah yang membuat damai antara perseteruan RI dan GAM berdamai. Tapi kok tidak dituntaskan? Artinya PR pemerintah belum selesai. Tapi ketika kalian diam, lalu terjadilah gejolak nyang lagèe nyoe. Siapa yang patut disalahkan? Kon nyang teungoh meulo nyang disalahkan. Kalianlah, hai pemerintah, yang kurang bertanggung jawab dalam menuntaskan persoalan Aceh. Gohlom selesai teungku. Nyoe mandum tanggong jawab. Neukalon beuh, nyoe lôn buka mata droeneuh, lôn tanyong neujaweueb ngon jujur. Na anggota dewan nyang di tim, yaitu didukung ataupun dipeureumeun masalah di tanggai 15? Na? Hana. Artinya mereka semua tutup mata. Ka jeuet lagèe-lagèe nyoe, maka jih hanjeuet protes-protes teungku. Ada kalimat-kalimat yang cukup gèt disetel. Tolonglah jaga perdamaian. Pane jaga perdamaian? Ada meudeh kalimat igantoe, "Tolonglah jaga periuk nasi kami." Nyan cocok. Jadi tanyoe hanjeuet protes, yue jaga kanot bu jih, kanot bu tanyoe ka 18 goe ruhueng hana peue teungku. Pemerintah kurang maksimal Teungku dalam kinerja. Ilôn yakin, memang kon ureuëng keureuja Teungku, ureuëng hana meuho-ho jak, jak bloh keunan, hana meupeue keureuja. Sangak-sangak tu uroe nyoe. Nyoe persoalan banjir gohlom selesai untuk Aceh, gohlom selesai. Maka jih droeneuh hai para-para pejabat, baik pejabat pemerintah pusat atau pejabat pemerintah daerah Aceh khususnya, ci bangkit tiga selesaikan masalah nyoe Teungku. Itu kan masalah bendera. Barosa yang menjadi polemik besar-besaran masalah bendera. Pakon han masalah bendera nyoe selesai? Dari pertama penandatanganan MoU thon 2005, uroe nyoe 2026, 21 thon. Padum goe ka, padum boh periode ka pejabat-pejabat gantoe-gantoe dewan Teungku. Tapi kalian lihat, hai rakyat Aceh, na dewan nyang jeuet neupeucaya meusidroe nyang item bantu persoalan Aceh? Na? Hana. Singoh neupakat mama neuh sigohlom tuboh neucoblos lom, jak lom. Dek kupeugah ikei klo, ijok péng 200 ribèe lagèe ureuëng deuk jih na jak coblos. Bèk lé neujak piléh, bèk lé. Bah beuinan ni keudéh. Beuteungku that ju nyang duek di dalam. Meusidroe hana soe peureumeun masalah Aceh beuh. Hana soe peureumeun. Mandum jipike keupada syahra-syahra ma jih. Neutanyong siat bak dewan-dewan Aceh beuh. Nyoe na syahra neutanyong siat bak dewan Aceh. Nyan beko-beko nyang jeuet uroe nyoe jibuka tambang-tambang ilegal atau tambang-tambang meuh di Geumpang, neutanyong siat bak dewan. Na ata dewan hinan, nyan tanyong sigoe. Neutanyong. Bèk giliran tanyoe rakyat sapeue hanjeuet. Maka jih teunang, kai plem lisan bak rueng, mandum kai bi buet cok, ya. Rakyat hana soe peureumeun. Nyoe lôn keucewa di ateueh keucewa nyoe. Maka jih ureuëng nyang teumeureumpok bak dewan kuanggab ju kon ureuëng likée. Kon. Beumeutuwah, sakét that, Teungku, sakét that. Sampai baroesa di teumé ipeugah lé gob, ilôn hana media, hana kutu'oh sidroe ku ka. Ipeugah teungku nyang meujanggot nyang gadôh, sayang wike ka tuha gobnyan. Dudok meudoa, "Ya Allah, sayang, teungku janggot gét keuramat gobnyan, ya Allah, beuseulamat gobnyan, payah seulamat, alhamdulillah." Mandum bèk na ka soe lé, bèk na ka ru lé, nyan harapan ya. Lôn hana keupingin Aceh nyoe keumbali bergejolak, terjadi penculikan, penghilangan orang teungoh-teungoh malam. Hana tainginkan. Lagèe nyoe galak teuh tanyoe bersatu, Teungku. Tapeugöt acara menyatukan persaudaraan Aceh kembali. Seumangat, seunang taéh malam, teungeut teuh. Singoh beungoh hana tantangan, hana halangan, persaudaraan tetap kita bangun. Nyoe lagèe nyoe harapan. Tetapi apa yang bisa diharapkan oleh pemerintah hari ini? Bapak-bapak dewan, baik dari kabupaten, pemerintah daerah, bahkan nyang ka tausong u Jakarta. Lôn tanyong bak droeneuh, le ka meulisan nyang ka ipleue bak rueng awak droeneuh? Neubeudôh lah! Persoalan Aceh belum selesai, belum tuntas. Bak soe taneuk harab Teungku meunyoe awak nyoe nyang jeuet keu perwakilan ka keunong meulisan, itanyoe peue keunong, ôn samiroto. That na dia peugah. Nyoe nyang meuuroe nyoe Teungku nyang péng-péng jadub nyang bipila pih hana jeulaih. Nyang péng-péng bantuan, nyang bantuan banjir-banjir. Umi, pakon icah meuh? Kon icah keu ureuëng Teungku. Lôn teumakot, teumakot. Meunyoe keuzaliman nyoe mantong terus diperankan oleh pemerintah, baik itu pemerintah pusat atau daerah, itu terserah kan. Misalnya ini terus diperankan oleh mereka, dilanjutkan, péng-péng bantuan-bantuan jadub hana jeulaih, rumoh bantuan hana meupat, péng banjir hana jeulaih, neupreh umi beuh, neupreh ayah. Dalam waktu dekat akan neukirém lom teuntra Allah. Ata nyang ka lheueh na hana ka teuselesaikan, kalian tunggu. Preh! Akan meurumpok ie laôt ngon ie gunong sigoe jiék, jipeurata mandum. Tutu-tutu nyang ka lheueh peugöt nyan jisampôh keumbali lé ie. Nyang keu barô tateupeue, Allah hana galak lagèe nyoe peugöt teun geutanyoe Teungku. Atra hak ureuëng gasien neupulang keudéh ata ureuëng gasien. Hak ureuëng-ureuëng nyang diyueb tenda Teungku, nyang uroe nyoe gohlom na 100% belum ada, ya. Walaupun di Aceh Timu tadeungoe ada penanganan-penanganan yang serius, itu terserah kalianlah. Ilôn di mana saja, namanya kita sebagai kepala pemerintahan, kalianlah yang berperan. Rakyat lôn bèk iteumé rasa deuk, rakyat lôn bèk iteumé susah, rakyat lôn bèk trép that iyueb tenda. Namanya kita musibah, nggak ada yang kita harapkan. Hana tameulakée tanyoe beumeuteumé bala. Tapi ketika bala nyang ka kirém lé Allah, ho ka pemimpin Aceh, ini harapan. Meunyoe nyoe hana tem tuntaskan, neupreh. Hana payah neutuntaskan lé Teungku. Sigoe tatuntaskan lagèe menetasnya telur ayam Teungku. Papu kumah mat mandum kabeh. Hana cara. Na lom, deh, ke Teungku, na lom. Hana pun ngieng tulông, tenang dah. Macam peugah teun dia dah. Awaknyan suluh-suluh keudroe nyang ka meuteumé-teumé proyek na meuteumé nyan hinan jih meuleumah. Tanyoe inoe seolah-olah hana teumpat meungadu. Maka jih neumeulakée ju bak Allah uroe malam, neumeulakée Aceh nyoe ju beuteudong kong, ju teudong lagée teupula, ju tadong sidroe ju lom. Ka lheueh. Aneuk jikeu gayong, man Teungku, meunyoe ka meurdehka singoh Aceh nyoe, hana prang lé nyoe. Ubé raya masalah. Tanyoe uroe nyoe, maaf ya, maaf. Kita bangsa Aceh semuanya pengen Aceh ini beumerdeka tu, ya. Bahkan na ada slogan-slogan yang peugah, Jawa musuh kita, bék meunan tu, bék. Lôn peugah sagai. Meunoe lôn bri gambaran keu droeneuh, saya bukan membela sepihak, tidak. Dit na ureuëng Aceh nyang peurumoh ureuëng Jawa? Neujaweueb nyan. Alian dit na aneuk ureuëng Aceh uroe nyoe nyang ka jeuet keu teuntra? Geutanyoe kon taneuk peugét persoalan, kon taneuk peugét permusuhan nyang baru. Masalah nanggroe tanyoe taneuk dong sidroe, silahkan, silahkan saja. Asalkan tidak menimbulkan kericuhan, keributan, peperangan, penculikan. Nyan bék lé teujadi. Nyang Aceh teutap taperjuangkan. Nyang maruah Aceh teutap beuteudong kedaulatan sepenuhnya dalam naungan Islam. Itu harapan. Tapi cobalah, coba ureuëng silôn. Nyoe lagée, peue kheun lôn peugah malam baroe, di nyoe lôn pidato beuklam, peue nyoe, di Sare. I Sare Teungku ka 50% masyarakat ureuëng Jawa tu. Bahkan lôn yue bersatu ateueh nama mantong saboh akidah Ahlussunnah wal Jamaah, iktikad Ahlussunnah, Teungku meutuah nyang berbahagia, nyoe saudara teumandum. Bukan berarti kita harus bermusuhan. Antar suku kita boleh menjalin persaudaraan, asalkan mantong ngon dua boh kalimat tamudip, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ingat. Saudara teuh hana meucéh laén suku, yang penting mendukung berdirinya syariat Islam secara kafah di bumi Aceh. Ita nyang teuligok. Teungku, meulakée ju keudeh hai, meumeurdehka ju keudeh Aceh nyoe, Teungku. Ha, ilée ta udeb ngon awaknyan. Nyoe meu'ah. Neupike droen watée ka meurdehka Aceh nyoe langsong mulus, Teungku. Malam aju tapeuék beundera meurdehka mandum, singoh jeuet tapeugét PKH barô nyoe, hana cara. Nyoe ingat, lôn bri keusadaran supaya tidak menggebrak-gebruk, Teungku. Semua ada aturan, pakai kepala yang dingin, dan doa bak Allah, berjuang. Lôn ureuëng peujuangan, Teungku. Dan uroe nyoe hana roh lôn bak damé, hana. Tapi óh ka damé geuh nyoe, akankah kita retakkan kembali? Akan tadamé galak tangieng roh darah bansa lom ateueh bumoe Aceh? Peue galak teuh singoh akan timbul permusuhan lom. Ho nyang teutajak Teungku, han teunang, teungoh malam teuh tateubiet, teuingat peurumoh, aneuk teuh pat i rumoh. Peue kuteumé woe keu Meulayu? Bék na lé nyoe Teungku. Ingat, Aceh punya dua jalur keturunan. Nyoe ingat, ata nyoe. Yang pertama geutanyoe Aceh keturunan-keturunan peujuang. Ya, dua boh sagai jalur Aceh. Pertama, jalur peujuang. Maka Aceh lahé aneuk langsung darah-darah peujuang. Iteubiet saboh kaedah. Aceh beuhe bak muprang Padang peugah haba Batak duek ikan tu nyang boh atô teutap Jawa. Nyan hana pat geuthée. Nyan kaedah droe. Bukan penghinaan, bukan penghinaan. Kalau tidak paham, tanya biar saya jelaskan. Itu bukan penghinaan, nyan kaedah. Maka Aceh jalur peujuang. Beuhe that, darahnya itu darah peujuang. Beutôi, Teungku. Nyang ka saboh ilée. Kan barangkasoe tapeugah, yak tamuprang, yak tamuprang. Seumandum geutem. Jalur keudua, keuturonan raja. Kaedah raja, peureulée duek keu raja, payah poh raja, nyan bék tuwoe, neutuléh siat, watée malam neuhafai. Barangkasoe jeuet ureuëng Teungku, ureuëng syiek lôn, mungken droeneuh gohlom neutupat, na beuôk seujarah jameun Teungku, keurajaan Aceh geupoh ulama Aceh. Di Aceh. Neubuka bak Google nyan hana. Neubuka bak AI nyan ata cara ma teukadang kan hana. Pat jeuet neueu seujarah nyoe hana. Lôn lam moto saboh uroe ayah, lôn jak u Paya Pasi. Lam moto na gurée lôn. Dikheun lé gurée lôn, nyoe neudeungoe bupah ayah. Ku putéh. Na tom neudeungoe raja Aceh jameun jipoh ulama Aceh. Mai nyoe lôn peugah beuti. Hai lôn pih kudeungoe bak gob. Maksud jih keusimpulan awal kisahnya bagaimana? Benteng bak lôn han kujeuet ceurita peugah buah bati kan. Mambak tu até kudeungoe. Droeneuh toe ngon Abu Tu kan? Abu Tu ureuëng paleng tuha, thon 32 lahé Abu Tu. Lheueh tuha umu, tuha iéleumé. Meunyoe toe deungon Abu Tu, bak Abu neutanyong. Tinggai kujeuet tanyong droe ku. Nyoe kon peukara pura-pura, Teungku. Raja Aceh nyang poh ulama Aceh, mangat neutupat pat sumber watée neukheun lé Abu. Nyoe peusan, nyoe peusan daripada ulôn tuan keupada geutanyoe Aceh. Meunyoe na ureuëng nyang peupisah droeneuh deungon para alim ulama, nyan racôn. Nyang keudua, nyang poh ulama Aceh, nyang keu ureuëng Aceh. Nyan keuh peusan Abu. Maka saboh uroe nyoe ka lôn peugah, mungken hana lôn peugah apa laén, Teungku, ka. Aléh peue na i gampông droeneuh kuteupeu pike nyoe. Lam moto keujadian, ayah. Lôn likot Abu meunoe, Teungku. Kiban tajeuet tanyong tinggai lôn. Lôn jeungok ukeue bacut, lôn kheun Abu jeuet lôn teumanyong saboh. Gét phon tanyong kuputéh. Na Abu kisah ulama nyang jipoh lé Raja Aceh. Neupatéh, ayah? Nyoe Abu teungoh neuduek meunoe, meunoe neuputa Abu lam moto, ngieng di lôn. Meumeukot-kot teuk droe ku. Nyan nampeue ikée kuat tanyong nyan tanyong. Lôn kheun Abu, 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 meu'ah, meunyoe memang salah peurtanyaan, Abu peumeu'ah Abu, lôn tarek bak thot, hana lôn tanyong lé Abu. Neungieng Abu tajam that mata teuh lôn. Neutanyong lé Abu, "Pat deungoe droeneuh tanyong?" Ka meunoe si Abu lôn, baroe lôn jak u keudè u Paya Pasi, Bu. Na gurée lôn, hana lôn kheun soe, Teungku. Gurée lôn lam moto geupeugah teuk na ulama jameun di Aceh nyang ipoh lé Raja Aceh. Lôn tanyong peugah, han kujeuet peugah lôn, meunyoe droeneuh tong ngon Abu tu bak Abu neutanyong. Maka uroe nyoe lôn beuranikan diri, bék salah Abu. Dan untuk keu tapeugah keu masyarakat Aceh mangat itupat seujarah-seujarah Aceh jameun kiban. Hana neujaweueb Abu. Neubalek bak thot Abu neuduek moto jak aju, Teungku. Dudoe Teungku ka na hai lôn theun lôn kheun. Abu lôn sikrek teuk lôn tanyong Abu. Atas nyoe lôn tanyong meunyoe memang hana keujadian nyan, Abu peumeu'ah lôn dan lôn anggab hana lôn tanyong that nyoe bak Abu. Abu neupeusadeue meunoe Teungku, neupet mata, neujaweueb sikrek. Na nyan kuputéh. Nyan deungoe hayeue teuh. Na nyan. Jameun watée keurajaan Aceh dipimpin oleh Sultan Iskandar Muda, na aneuëk seumata wayang nyang agam. Inilah pewaris takhta nantinya yang menggantikan Kesultanan Aceh. Dari Sultan Iskandar Muda meugantoe keu aneuëk agam. Aneuëk agam nyoe diupayakan oleh pengkhianat-pengkhianat kerajaan. Nyoe neuingat asal Aceh. Maka meunyoe teukeudi merdeka ukeue, pengkhianat nyoe teutap terpelihara, teutap ngon, teutap akan terjadi pengkhianat nyoe, Teungku meutuah. Percaya atau tidak itu terserah kalian. Dikhianat, dipeugét propaganda, difitnah aneuëk Sultan Iskandar Muda, roh geuék ateueh peurumoh sidroe, peue kheun, teuntra keurajaan. Kiban cara tapeugah? Roh geutamong lam kamba peurumoh teuntra peungawal keurajaan. Ifitnah. Maka icok ju aneuëk Sultan Iskandar Muda, Teungku, jak peugah bak Sultan Iskandar Muda nyoe, yaitu tuanku, adalah tuanku raja, aneuëk droeneuh nyoe. Pitam Sultan Iskandar Muda, lhée malam pitam droeneuh, han mungken aneuëk lôn lagée nyan. Tapi kiban tapeugah, Teungku, namanya ini berita yang dikuatkan oleh pengkhianat kerajaan. Ipeukong, Teungku, ipeukong, ipeutoukit cerita nyoe, Teungku meutuah. Beubeutôi. Neujak, yaitu Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Allahummaghfir lahu, Syiah Kuala. Karena gobnyan merupakan Qadhi Malikul Adil dalam kerajaan Kesultanan Iskandar Muda masa nyan. Neujak Syiah Kuala, neujak meurumpok deungon Sultan Iskandar Muda, geupeugah lé gobnyan, "Hai raja, bék bagah that neupatéh, bék bagah that neupatéh. Lagée-lagée nyoe propaganda, lagée-lagée nyoe fitnah, lagée-lagée nyoe kon mandum nyoe ata ipeugét cerita." Neukheun sikrek lé Sultan Iskandar Muda, sangat disayangkan. Tetap berlaku hukum Islam. Wahai Syekh Abdul Rauf, hai Qadhi Malikul Adil, neukalon hukuman apa yang pantas. Teungku meutuah, walau dalam Islam, Teungku, ada kepada penzina itu kan na jilid, 80 goe, misalnya khamar, 100 goe bagi aneuk muda nyang meuzina, meunyoe ureuëng ka lheueh meukawen meuzina, rajam sampai maté. Neucok keuputusan lé Sultan Iskandar Muda, singoh beungoh lôn koh takue keudroe. Lôn koh takue keudroe aneuk droe lôn, lôn koh takue keudroe. Neukheun lé Syekh Abdul Rauf, "Hai raja, neupeurtimbangkan keulayi. Lôn yakin ini adalah merupakan fitnah. Droeneuh teungoh difitnah karena tujuan mereka ingin menguasai dan menghancurkan tahta dan mahkota Aceh yang berdiri sebagai nanggroe yang berdaulat dengan agama Allah." Itu kata Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Neukheun teuk lé Sultan Iskandar Muda, "Neupeumeu'ah lôn gurée," nyang gurée droeneuh nyan. "Neupeumeu'ah lôn. Ata nyoe hanjeuet gob cok huköman, payah lôn cok huköman keudroe. Karena surah maté aneuk mantong mupat jrat, teukeudi gadôh huköm atawa adat, hana pat tamita." Nyan iteubiet lam lidah, lam babah Sultan Iskandar Muda. Allahummaghfir lahu keudroe nyan. Maka teujadi teungku. Singkat kisah meudoa lôn peugah, peuduek, khap geutakat keudroe, hinan phon teungku jantungan pitam beliau, hinan phon sakét yang mengakibatkan akhirnya beliau itu meninggal neuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Bék that detail teungku, takot han teumé peugah peue laén. Ka. Menggantilah posisi raja. Tapi dalam kesempatan ini saya mohon maaf kepada seluruh bangsa Aceh. Kon han lôn seubut raja nyan soe nan jih. Tapi supaya tidak menimbulkan polemik dan permusuhan nanti ke depannya, leubeh göt bék lôn peugah nan. Tapi lôn peugah kisah mantong. Ék takhta kerajaan ureuëng inong dalam kerajaan di Kutaraja Banda Aceh. Mulai teuk ureuëng inong duek keuraja. Kadhi mantong Syekh Abdul Rauf. Mantong Syiah Kuala. Raja sagai ka meugantoe ngon ureuëng inong. Di Kabupaten Pidie. Makanya Pidie nyan singoh teupeungaroh meutuah ayah. Mau kalian percaya atau tidak, itu terserah. Bangkitnya singoh teukeudi gejolak Aceh. Pemuda Pidie teungku nyang leubeh pungo singoh neu-eu haba lôn hana peuti. Rhot seunjata Jepang di Aceh, Kabupaten Pidie. Lôn hana syara di Pidie, hana syara. Tapi nyoe fakta sejarah. Terjadi perang cumbok jameun watée peujuang Aceh geumuprang ngon ulama, dak jeuet bék tapeugah ya. Dak jeuet bék tapeugah. Nyan di Kabupaten Pidie. Maka beudôh sidroe ulama dari Kabupaten Pidie, geuteupeue di kerajaan Aceh Kutaraja ka geuduek sidroe ureuëng inong, han geuteurimong, han geuteurimong. Geubeudôh sidroe ulama dari Kabupaten Pidie, beudôh sidroe ulama di Kabupaten Pidie, nama gobnyan Syekh Fakeh Ibrahim. Syekh Fakeh Ibrahim merupakan ulama teungku. Geubeudôh gobnyan teungku meunyoe dalam riwayat ngon tapak geujak Kutaraja untuk menyelamatkan kedaulatan Aceh. Geujak keudeh, neukalon kiban respon daripada struktur kerajaan Aceh bak watée nyan. Geujak Syekh Fakeh Ibrahim keudeh, geubri saleuem na peungawal raja i luwa. Geutanyong lé peungawal, "Hon jak teungku?" "Na raja kah di dalam?" "Hayeue teungku, nyoe ulama." "Na raja kah?" "Pakon, na bak ureuëng inong?" "Oh, na." "Jeuet tameurumpok?" "Kon na neupeugét, yaitu peujanjian." "Hana peureulée, kutanyong jeuet meurumpok." "Oh, keumbali lôn tanyong jih lé." Tanyong, singkat kisah, geubi tamong. Tamong, geutamong, kok peudeh, kok peudeh. Geutamong Syekh Fakeh Ibrahim nyang meunoe ya. Raja inong ya teuh deh. Nyang pat ulama. Dan meudeh setidaknya kan geutreun meupadum neuk rinyeun. "Abu, ka thon langkah bak lôn, Abu. Dari pane? Peue na pakat, Abu?" Nyang keusopanan adat Aceh. Nyoe kon. Ideh ya teuh ngu. Soe droeneuh? Nyoe beutingat droeneuh, nyoe akan tateumé rata teungku. Meunyoe hana tapeugleh peureuté peungkhianat nyoe, nyoe akan meuulang ata nyoe. Makanya peungkhianat nyan hendak keudroe hana turi, tapeugah bak Allah mantong. Kheun lé gobnyan, hana peureulée katusoe lôn. Kon droeneuh pat trok dari Kabupaten Pidie. Man tujuan jak keunoe peue? Keuneuk peugah bak kah hai nong, ya. Hai nong, kupeugah bak kah. Han layak kah jeuet keu raja. Karena neupeugah lé Nabi, apabila tampuk kekuasaan sudah kalian serahkan kepada wanita, tunggulah kiamat selanjutnya. Kehancuran demi kehancuran terus akan merembes Aceh nyoe. Geupeugah lé raja, Peue neupeugah? Geupeugah lé Nabi, "Soe malém droeneuh ngon Syekh Abdul Rauf?" "Jéh gurée lôn, Syekh Abdul Rauf." "Adak meunan meunyoe jéh gurée droeneuh ka geupeuingat lôn." "Hana goe geupeuingat, arti jih jeuet lôn duek keuraja." Nyan hinan weueh. Weueh teungku. Syekh Fakih Ibrahim. "Nyak, gata bansa Aceh neueu. Tapatéh neueu, Aceh nyoe seurambi Meukah. Hana jiôh keumuliaan nanggroe Meukah ngon Aceh. Aceh nyoe dilée neueu masa Nabi Nuh ka neupuga lé Abil Abbas Balian bin Malkan oleh Nabi Allah Khidir untuk keteguhan agama Islam se-Nusantara. Mandum menjadi pelopornya nanti Aceh. Neueu, tapiôh deh neueu. Tapatéh haba lôn, tapiôh gata neueu, tapiléh nyang cocok daripada ureuëng agam atau ulama neupeuduek keunan neueu." Geukheun lé raja inong, "Ka jeuet neuwoe, Pak, bék jai that neupeugah haba, neuwoe ju." Ngon peudeh até teungku geugisa geuwoe, gohlom iteubiet gobnyan gaki beuliau nyan dari geureubang istana raja. Gohlom iteubiet teungku, gohlom iteubiet. Geuisyarah lé raja inong. Nyoe ingat, ya. Iseutôt rot likot, singkat kisah, pram putôh ulée ngon badan. Meunurot riwayat nyang lôn telusuri selanjutnya, daerah Montasik kalau saya tidak salah, iyup pegunungan nyan, daerah Aneuk Galong Keudeh u nyan, nyan kan daerah yang direbut oleh, iteumé kuasai lé Belanda masa Teungku Chik di Tiro awai, nyang dudoe meuteumé rebut lom ngon Teungku Syekh Saman, adik daripada Teungku Chik di Tiro, geurebut kembali Aneuk Galong, Montasik, na saboh teuk nyang toe-toe nyang ka tuwoe lôn. Ureuëng syiek lôn jitulak lé ikoh takue, putôh ulée ngon badan, itulak keudeh lam urông, keudeh rot. Montasik, Indrapuri, Syekh Abdul Rauf deungon tu seumayang tu. Seumayang luhur. Deuh neukalon lam urông ipat antara badan ngon ulée ka meupisah, ibamé lé ie. Neudong Syekh Abdul Rauf ayah meunoe neubeuet jaroe, neubi saleuem, "Wahai hamba Allah, deungon idin Allah, ulée nyan meusapat teungku, darah mantong ilée, meupeukab ulée neubeudôh Syekh Fakih Ibrahim meurumpok ngon Syekh Abdul Rauf." Geutanyong lé Syekh Abdul Rauf, "Peue teuma kah nyoe? Peukeujeut meunoe kah tanyoe?" Geutanyong lé Syekh Fakih Ibrahim, "Pakon tapeubiyeu sinong nyan jeuet keu raja? Kon lôn peubiyeu, tanyoe rayeuk that misi deungon peue laén. Meunyoe awai lôn teuntang, ka deuh gambaran bak lôn bahwa meunyoe lôn teuntang, lôn saban gét droeneuh. Kon yo kareuna ikoh takue, takot hana ureuëng laén nyang menyampaikan Islam sepenuhnya ke seluruh penjuru Nusantara, nyan janji dari Syekh Abdul Rauf As-Singkili Teungku Meutuah." Maka neukheun teuk lé Syekh Fakih Ibrahim, "Abu," nyoe basa tanyoe, "Abu, lôn awai lôn woe keudeh bak Allah. Neumeudoa keu lôn, beuneuteurimong amal ibadah lôn, neumeudoa. Neuseumiyueb lôn siat," neukheun lé Syekh Fakih Ibrahim. "Neuseumiyueb lôn siat." Neutanyong lé Syekh Abdul Rauf, "Pat taseumiyueb?" "Nyang keuh bak teuntang makam Syiah Kuala uroe nyoe, Teungku." Makanya Syekh Abdul Rauf juga neuwasiet bak aneuk murit neuh, neuyue seumiyueb droeneuh nyan beusapat ngon Syekh Fakih Ibrahim, mandum inan saboh komplek dan keluarga-keluarga beliau. Ét nan kisah mantong bék lé lôn nunjuk keunan. Inti dari kisah nyoe adalah, boh ka meurdehka tanyoe, Teungku, bukan mulus laju meunan. Le that peureuté-peureuté peungkhianat biek-biek nyoe, Teungku, payah tapeugleh ilée mandum. Maka karena kita tidak mengenal mereka, marilah kita buat persatuan Aceh nyoe beubersatu, beulagée saboh ayah saboh mak, bék lé karu. Nyan haba nyang lôn keuneuk sampaikan, ayah. Bukan berarti lôn hana galak. Kiban han galak teudong huköm Islam. Oleh nyan pusat perdagangan internasional, pusat di Sabang, kembali teuhah Sabang. Alian dari Timur Tengah, dari Eropa, mandum ureuëng ka mulai tamong. Dari Selat Malaka, udeb tamong keunoe u Aceh. Semua persaudaraan semakin meluah. Aceh kembali, yaitu mengagungkan nama lewat kedaulatan agama yang disandangnya. Han bangga reo. Mandum ureuëng keunoe tabek. Maka jameun neukheun lé wali, Jakarta itabek keunoe u Aceh bak gata hai aneuk. Pakon? Karena kiblat keunoe u Aceh. Hai keunoe u barat. Tanyoe kan nanggroe Aceh, nanggroe Sumatra Selat, paleng ujong, Teungku. Sumatra paleng ujong tanyoe. Ujong arti jih peue, Teungku? Arah u barat. Gob mandum itabek keunoe u barat. Maka teuta peugateun uroe nyoe seolah-olah bansa geutanyoe ka ibalek tabek keudeh. Ka meubalek kiblat. Nyoe peugöt perubahan. Apakah dalam teungoh masyarakat, Pak Geuchik, Teungku Imum, ambil alihlah. Mari kita tapeugöt bacut-bacut agama Allah Subhanahu Wa Taala dari tingkat gampông lam masyarakat semua tapeugöt kembali nyoe. Nyang han cocok ngon peradaban Islam singkirkan. Pinah. Nyoe droeneuh perangkat-perangkat desa singoh tanggung jaweueb di keu Allah nyan. Kôb jai persoalan nyang gohlom tuntas uroe nyoe di Aceh, apalagi yang menjurus kepada buet-buet maksiat, judi merajalela, daén lom narkoba uroe nyoe teungku lagèe hana soe beundung. Nyoe dalam bab nyoe teuta ceukeut judi seolah ka hana soe peureumeun. Droeneuh perangkat singoh geutanyong lé Allah. Droeneuh galak jok keu peumimpin, perangkat-perangkat desa semuanya dipanggil. Keumandum geutanyong droeneuh, maka saran lôn, saran ya. Nyoe kira-kira memang hai neukeureuja atau memang hai neupeubuet, neupatéh lôn neupiôh di. Neupatéh. Neupiôh keudeh neu-éh-éh keu droeneuh. Saidina Umar geuklik teungku. Saidina Umar bin Abdul Aziz nyan sampai pijuet geuklik teungku karena yö keu jabatan. Saidina Umar kaméng hana nampak pajoh makanan, geuklik teungku teumakot. Karena amanah. Jabatan yang sedang kita sandangkan hari ini itu mengarah daripada dua amanah. Yang pertama, geutanyoe tatanggong amanah Allah. Yang kedua, tatanggong amanah daripada rakyat. Kira-kira hai tapeubuet teungku piôh. Bèk niat tamah desya singoh teunuwoe bak Allah. Bahaya that teungku. Meuaneuk cucoe tanyoe sabe dalam salah, dalam maksiat. Maka lôn harab 10 jaroe teuulèe keupada bansa Aceh. Marilah tajaga sama-sama persatuan. Bèk sampai sabe keudroe-droe teubicah. Bèk sampai sabe keudroe-droe teukaru. Tameujeuet-jeuet, tameujroh-jroh, tameujaga-jaga. Sidroe ureueng seuntoh bansa geutanyoe beulagèe sidroe maupui tabangkét. Nyang meunan harapan bansa Aceh. Na pakat? Nyang meunan. Bèk teuh nyang gadôh-gadôh ju, nyang santai keudroe, bèk meunan, nyan hana persaudaraan. Tameujaga-jaga meunyoe peureulèe Aceh nyoe beumaséh. Neupatéh keuh, neupatéh. Hana trép lé, huköm dua, hana trép lé. Takalon bak adat memang keuneuk lom bala nyang hana tatupat ho keu, tameulakèe bèk keunoe, keudeh agak-agak keudeh, keudeh bacut, keudeh, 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 keudeh. Mantong hana talakèe bak nanggroe gob, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neulom bala daerah Monas, karena Monas nyan ya teuh ata awak lôn, berarti daerah ata awak lôn ideh mantong, ideh neulom." Jadi hana talakèe keunoe, keudeh. Ideh digeupeulam lé Allah lôn dua. Gadôh nanggroe, barô ibeudôh lom nama Aceh. Nyang penting seumayang bèk tinggai-tinggai, meunasah beupunoh seumeujid. Bèk deuek teuka meurdehka teungku, bèk tapeugah seumeujid laén. Nyan seumeujid nyang kana nyan beupunoh beuna ureueng, beuna soe azan, ibadat beu-udép, beuet beu-udép, nyan harapan. Nyoe lagèe nyoe ka tatem peugöt acara, meunyoe seumayang mantong gohlom na ureueng teungku, tapi hana teukerugoe zakat. Nyan peue nyang ka takeureuja nyoe teungku meutuah. Imbasnya apa? Harapan geutanyoe, aneuk-aneuk muda nyoe mandum beuleu lam seumeujid. Uroe Jumat beupunoh seumeujid ngon aneuk muda. Ibadat lagèe nyan, meunan cit bak teumpat peungajian, narkoba, judi, peugadôh. Neupinah keudeh adoe meutuah ka sép nyan. Tanyoe deungon jalur narkoba, kan kali neu-eu, ada oknum-oknum di dalam nyan teungku kan. Mereka juga ikut bermain kan. Maka jih kon mandum nyang taneuk peugah, taneuk tuntaskan tidak. Kalau kita tidak mau bermain daripada keluarga droe. Terjaga daripada keluarga, masyarakat gampông droe, perangkat desa, geuchik droe, teungku imum droe. Meunyoe taharap bak pemerintah hana peue neuharap, beuneupatéh lôn, hana peue neuharap. Jinoe bak droe keudroe laju tabangkét, tapeugah bacut-bacut, bacut-bacut laju. Meunyoe memang na dalam program-program pemerintah. Jinoe lôn tanyong, baroesa nyang peugah konser, nyoe dari lingkup pemerintah? Mansaboh, mansaboh buet jih nyan. Tapi hana soe tham, ginan ka meuadok-adok. Maka jih kupeugah, meunyoe MPU hana, memang hana jeuet geuambil sikap, lagèe-lagèe hana fungsi, bubar mantong lah. MAA, Majelis Adat Aceh, hanjeuet neucok sikap, adat Aceh ka abéh reuloh, budaya Aceh ka abéh phak, bubar awak droe inan bèk neujak pajoh gaji buta, hareuem neupajoh gaji nyan. Enteuk meunyoe kon neupeutupat. MPU dan ka tahe-tahe uroe nyoe konser jalan terus teungku, geutanyoe nyang muphom semuanya seungab. Nyoe meunoe Aceh. Nyoe meunoe geutanyoe ureueng muphom. Bèk jeuet keu peungkhianat lah. Nyang gaji nyang neuuet nyan teungku hareuem nyan. Meunyoe buet droe hana teupeu, peue atra nyang harus kita kerjakan untuk mengembalikan kedaulatan Aceh? Hana. Dari droe teuh umi, droeneuh, aneuk droe, ayah, aneuk, peurumoh, inong dan neubimbing. Peugah bak aneuk bèk that main TikTok nyak. Piôh nyak. Mangat kubloe lé pulsa nyang segala macam, inong dan deungon laju. Enteuk aneuk tanyoe iteubiet u luwa ipeugah. Ipeugah haba ngon. Udeb keuluwarga blah deh. Alian mulai lam gampông tabeuntuk aneuk-aneuk muda, narkoba kita berantas sendiri. Hana peue neuharab bak awaknyan beunpatéh lôn. Kon mandum nyang kon ateueh baréh kon di duit. Beutôi? Neupeubuet ju keudroe. Meunyoe na ijak iba-ba inong bak gampông tanyoe, peudong bang, dong. Nan teupeue syariat Islam u bumoe Aceh. Ka mungken nanggroe mah kah nyoe. Kau nyang ke, oke, hana udupu sabab dinas syariat. Bèk ka peugah dinas syariat. Dinas syariat nyan sampel sagai. Keu sampel nyang ipeuduek nyan. Lagèe peue ikheun nyan, organisasi-organisasi keagamaan itu kan banyak ipeuduek-peuduek nyan mantong. Keuna. Keuna watèe eu na ka jeuet. Adam deh ka neupeuudeb fungsi. Nyoe dalam ranah awak droe, nyoe tugas awak droeneuh. Bentuklah pemuda-pemuda. Nyoe dalam ata nyoe, meunyoe hana bèrèh, ka peubèrèh lé awak kah. Narkoba. Minyeuk bak Pertamina, gas uroe nyoe mulai langka, bèk neuharab keuadilan bak peumeurintah. Kitalah rakyat Aceh nyang bangkit. Aneuk-aneuk muda, dikeudi tacok jerigen, tacok minyeuk bak galon, keunong sanksi tidak? Keunong. Meunyoe dikeudi awaknyan cok, na sanksi? Maka jih kita wajéb bangkit. Keuadilan bak tanyoe. Bèk neuharab awaknyan sabe-sabe leumo pane na keuadilan awaknyan. Bak tanyoe bangkit. Meunyoe awak kèe cok hanjeuet, awak kah cok pih hanjeuet. Peuduek nyoe ngon jih mita peue kheun nyan, tubèe-tubèe rimueng keunan. Ha, lhèe-lhèe krèk mantong neuikat, teungku, neupeuduek bak kok sangat, itu mudeb tingat nyan. Nyoe teungku, ateueh nama tanyoe nyang keureuja meulanggar hukum, undang-undang empat ini, nomor ini, pasal ini, dumpeue na nyoe kata-kata nyoe. Leungkap meukuboh ié babah sampai kumah mai peugah tanyan. Tapi giliran awaknyan kok hana keunong sapu-sapu. Maka jai itulah keadilan ada pada tangan kita, wahai umat Islam. Perbaikilah diri kita untuk tegaknya hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Dipikir mudah-mudah that, teungku. Watèe lheueh tameuudeb, watèe ka trok ajai maté tawoe, han geutanyong lé Allah, mandum geupeursoalkan, "Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Geutanyong lé Allah, watèe kah udeb, lam lingkup kah, seukeulileng kah teujadi maksiat, meurajalela narkoba, na katem beudôh, bèk peugah yo keu ureueng, maka bacut teuk saran lôn, geutanyoe teungku, Peulom tanyoe ureueng na leubeh bacut teungku, meunyoe deuh neukalon ata model meunan neuiem dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq, neunakal lé Imam Nawawi, di situ ada satu kalimat, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Apabila gata takalon saboh keumungkaran, saboh keumaksiatan, tapi kalian diam, roh gata nonton, taiem, geucabut pangkat kemuliaan kita. Apapun teungku, apakah pangkat kita sebagai ulama, apakah pangkat kita sebagai ustaz, sebagai kepala daerah, sebagai keuchik, sebagai kepala agama, geucabut lé Allah. Geupeudueklah label, yaitu pangkat syaitan akhras, naudzubillah. Syaitan bisu yang peubiyeu kemaksiatan, ikut menonton, tidak berani untuk melarang, untuk menegahnya. Nyang geugantoe lé Allah, bahaya. Maka jih lôn daripada teumakot that keu manusia nyoe, teungku, kutem peugah apa adanya, yang penting kebenaran agama telah saya sampaikan. Enteuk lôn han jeuet keu syaitan bisu, teungku. Syaitan bisu, syaitan klo, nyan saboh lumbôi geupeusapat, tinggai geusumpom. "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am," seperti binatang geupeugah lé Allah. Nyang keutipe manusia nyang lagèe nyan singoh geupeuduek saboh eumpung, saboh teumpat oleh Allah. Merekalah penghuni neraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ureueng syiek bang tuan yang berbahagia, harapan geutanyoe bersama, apabila nyoe ka tatem keureuja teungku, marilah sama-sama tapeukong ukhuwah kebersamaan dan persaudaraan. Hana laén teungku. Yang pertama, kesimpulan nyang jeuet tacok malam nyoe yaitu tapeukong kembali salat berjamaah. Bak teumpat beuet beuneutem hadir, tinggalkan segala aktivitas ketika suara azan dikumandangkan. Itu harapan. Asai ka imeusu azan barang ka peubuet neukeubah. Asai ka na peungumuman beuet neutôb siat ikot peungajian. Uroe nyoe huköm pasék han sah dong keu wali nikah ureueng nyang tinggai seumayang. Tapi tuwoe neupeugah, ureueng nyang hana beuet teungku tinggai beuet juga pasék. Sama lagèe tinggai seumayang, han sah dong keu wali nikah. Meunyoe seumayang ka tatem, tabeuet meutatem teuk, tajaga sama-sama ya. Galak that Aceh nyoe jiwoe delat, berarti tanyoe mandum beu ureueng nyang meudailat, ureueng nyang jak barauh agama. Tapeugah agama, takalon agama, tapajoh agama, taéh ngon agama, tabeudôh ngon agama, tadidik aneuk ngon agama, keuluwarga ngon agama, gampông ngon agama, seuleusai masalah. Nyan hana payah meutalakée, hana payah meuta-ok-ok pih singoh ban tabeudôh ta-eu jih, ka bincang buleuen keunoe tanyoe. Memang nyan, memang nyan. Nyoe tanyoe gohlom siap. Lagée-lagée tanyoe hana siap. Peugét persiapan semua kita. Ci peumeurdeka droe daripada tuntunan Islam. Insya Allah iwoe keudroe. Maka jih lôn pernah jauh-jauh hari na lôn peugah teungku. Bék yo neuh Aceh nyoe saboh uroe pasti merdeka. Pakon yakin lôn teungku. Karena Allah sayang that keu bansa geutanyoe. Tanyoe peugét persiapan. Mandum tanyoe bukan hanya dari segi materi mantong. Memang meunyoe rot segi péng luar biasa kan, meunyoe uroe nyoe merdeka tengok itabloe pesawat tanyoe. Nyoe memang lagée nyan keukayaan, ira hana neueu roh watée awak nyoe peusapat péng di Banda Aceh, ilôn sampoe rhot mata ku. Nyoe teungku. Watée geukheun lé, peue kheun Abuya nyan, watée jameun tanyoe taseudeukah pesawat keu Indonesia. Watée Bambang Merdeka sebagai transportasi udara mengangkut, yaitu berbagai perlebahan makanan atau perlengkapan perang lah kan, pakai jih pesawat, seulawah tanyoe. Jadi tabantu Indonesia ngat na jeuet keu saboh negara, beuna pesawat, perlengkapan kan, operasional. Meunyoe teukeudi tanyoe merdeka, nyoe, taneuk bloe pesawat kiban, siap. Meuseu uroe nyoe merdeka, singoh beuna pesawat, siap. Di Abuya geusut ju, nyai keu mata lôn. Geusut dompet na méuh saboh jak. Nyoe pangkai phon dari lôn, droe-droe soe na keuneuk sumbang. Nyan lôn kalon ngon mata bansa lôn di beudôh ikeue teungku, na nyang sut ôn 2000. Ipeugah bak ngon kée laén hana, meunyoe keu bansa kée bah beuhana péng kujok, lôn rhot ie mata lôn kalon peujuangan bansa geutanyoe. Makanya kita harus peugét persiapan droe dilée. Satukan jamaah, satukan barisan. Mari kita ramaikan tempat-tempat pengajian. Tapeuudeb kembali, yaitu pengajian-pengajian agama, salat berjamaah, uroe Jumat bupeunoh. Neukalon langsung ada takbir. Allahu Akbar. Yakin, yakin, beuyakin gum doa, hana peue ragu neuh. Nyoe merdeka pih hana roh gob sabe-sabe keudroe teuh sagai nyoe. Mai keu awak nyoe eunteuk meunyoe sabe keudroe droe na ceumucu, hana meudaleh sabe keudroe droe, neucu droe beuôk, kucu ikée beuôk. Ya, ya, itu lé gob nyang degé teuh ayah kon. Atra-atra tanyoe gob pajoh, tanyoe gét sibén teulawah yak nonton, yak lé asée jak. Nyang meunan ayah, demikian. Ngak gét teumandum ngak geutung doa, na bacut teusapo, teuta-eu seumeujid lagée layang gohlom peudap tangoe. Nyan neuti biôk-biôk sapo. Galak teumeurdeka beuna peusawat, watée taneuk peumeurdeka droe dari jalur ibadat, seumeujid beuna bajée. Nyan tanggong jaweueb tanyoe. Tapeudeuh bak Allah, tanyoe neuk peumeurdeka droe, ya Allah. Geutanyong malaikat, man seumeujid mantong gét yatim goe? Geusingoh tapeumeurdeka, oh, ka peubéréh nyan. Tapeubéréh meuseujid, peubéréh. Tahadir lheueh ladôm ureuëng ka béreh meuseujid hana ijak, icatok brok. Bubéreh meuseujid tapeuramé teungku. Tapeuramé nyoe harapan. Sigoe-goe lôn lewat teungku keunoe ka. Nyang WC-WC bupah. Na i Aceh seumeujid kok lagak WC meupintu tan. Leupah tatamong na, na, nin tayang bak supir lôn tantang sulet dan na nyang teukaleuh icong ié ka hana empat ié teungku. Ikheun lé supir lôn, "Op! Pakon nyoe aneuk tuho balek keu?" Hana ié. Maka jih keunoe peugah saboh uroe nyang ikheun lé kafé teuh awak pidato Medan nyoe. Ikheun lé awak Kristen di Medan nyang peue? Nyang peue lé pidato tanyoe peue? Ora teuh kita peugah haba masa darurat nyan. Ka pane goyang nyang moto nyang tajungkat kumah inan. Buka, buka. Jadi nyang lôn keuneuk peugah nyoe. Peugah lé awak Kristen nyan gugat, ureuëng Islam nyoe kuto that peugah nyoe. Na beungéh dah, dah. Ya, beungéh lah dia peugah tanyoe ureuëng Islam nyoe jorok that peugah. Kutai lôn bak si kafé nyan. Keujeuet neupeugah, Islam ni jorok. Kami sering ke Aceh tu, waktu kami masuk di tempat-tempat ibadah kan, itu kamar mandinya jorok. Bubé that peugah. Lagée hana soe peugleh. Berarti kan Islam itu jorok. Lôn tanyong bak awaknyan. Bak kamar mon awak kah gleh. Peugah lé cara péng nyan pu, "Datang saja ke gereja kami. Coba tengok tempat-tempat kamar mandinya ada kotor." Kupeugah lagée hai geulanteue hai. Seumeujid di Aceh, trok bak kah ka teumé tamong. Boh puhang kuto teuma. Sedangkan gereja awak kah, Bèk ilèe awak kema, awak kah pih 3 minggu tiga trok keu keunan. Kiban han glé. Awak kèe trok bak bui kadang ipinjam ya tuhi. Nyoe teungku, irah hana neueu bui ya tuhi dan keunan. Bui watèe tuhi, nyang peurtama pintoe teungku lagèe itrom, buam teulheueh entel, nyan bui. Alian li tuhi jadi irah. Eh, ikubah tuwoe irah, kon bui nyan. Eh, jih gob siram, peue ureueng nyan. Nyang beugleh masjid-masjid, na di Aceh malèe lah. Ya, beugleh, beugleh, mandum ya beugleh. Teumpat ibadat, bumangat, nyan peugoe balèe, saboh beuna balèe, tanyoe meuseujid lagèe tu meuseujid, tanyoe ulama-ulama jameun nyan beuna balèe. Aneuk-aneuk muda, watèe keuneuk watèe Jumat, nyan hadir keunan mandum, beulajar, beujeuet teuh. Ya, nyang teuh kheun ahli Jumat, peue-peue nyang peureulèe beumuphom geutanyoe, beusép ahli bèk sampai payah iadah luhô, beujeuet. Nyan baru bangkit kembali, yaitu kedaulatan Islam di Aceh. Nyan harapan teungku. Meunyoe tatem, dan lôn yakin bangsa nyoe adalah bangsa paling setia di ateueh muka bumoe ureueng cit lôn. Neupatéh bèk. Paling setia bangsa nyoe teungku. Bangsa nyoe ureueng hanjeuet teupèh. Nyan teuka kupeulajari beuh. Bangsa nyoe hanjeuet teupèh. Meunyoe kai gaséh, ada asoe droe isi teungku untuk jibela bangsa. Tapi meunyoe ka teupèh, bu basi hana teumé rasa lé teungku. Nyan bangsa meutuwah. Tapi dalam hal nyan, na harta teubiyeu-biyeu sapo, marilah kita galang untuk selesainya pembangunan masjid tempat ibadah geutanyoe teungku. Meunyoe han tatem peuduek bak ranah agama, singoh tanyoe nyang tanggong jaweueb di hadapan Allah. Neukalon bak masalah harta, neupeugah lé Nabi, geutanyong lé Allah, masalah umu tiga geutanyong. Masalah masa muda geutanyoe tanggong jaweueb tiga geutanyong. Masalah ileumèe tiga geutanyong. Trok masalah harta dua goe. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Harta yang ada padamu, min aina iktasabahu, dari mana engkau peroleh? Bagaimana cara engkau peroleh? Wa fima anfaqahu, dan ke mana engkau belanjakan? Maka jih beuna harta yang berguna untuk agama. Apalagi kita memperolehnya dengan jalan yang halal, kan? Kita pergunakan untuk jalan agama. Geutanyong harta ayah. Bèk takubah harta untuk maté tanyoe ngat na warisan keu aneuk. Meu'ah, meu'ah. Tanyoe ureueng syik hana geujak pike kubah harta keu aneuk. Pakon? Karena tanyoe sigohlom jeuet keu ureueng syik, gohlom cit tateumé warisan bak ayah. Harta nyang bak geutanyoe tatakireuh keudroe teuh. Aneuk tanyoe, ajarkan mereka untuk belajar mencari nafkah dengan jalan yang halal, itulah modal orang tua. Kon kubah harta. Tanyoe gigeh-gigeh uroe nyoe kubah seumayang-seumayang, tamon harta, maté kubah harta keu aneuk. Inilah jalan malapetaka yang akan dirasakan oleh orang tuanya ketika tamong di alam barzakh. Le ureueng meunyeusal teuh maté. Karena lheueh kubah harta, aneuk ipergunakan kepada jalan yang haram. Imbas dari perbuatan anak, orang tuanya lah yang merasakan di alam barzakh. Maka mudah-mudahan inilah sedikit gambaran. Na harta, peuduek bak jalan Allah. Na kemudahan, peuduek bak jalan Allah. Semuanya kita berserah diri kepada Allah. Neukalon Rasulullah teuh keuneuk wafeuet, neutanyong bak Saidina Ali, "Peue na harta lôn Ali nyang tinggai?" Trok bak bajèe busoe teungku geuyue pulang, atra Yahudi jak jok pulang. Rayeuk that peusoalan teuh geutanyong teungoh han glah. Han glah dayah, maken le harta, maken le peue tatanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Bèk le peurtanyaan, bèk le tanggong jaweueb. Maka tapeubeuetlah harta ureueng syik lôn tuha. Makna peubeuet, peuduek bak jalan Allah, hinoe ka ubeuet, cok manfaat nyang leubeh rayeuk idéh di nanggroe akhirat. Ureueng syik ban tuha nyang berbahagia, momentum taperingati uroe lahé Nabi. Apa yang dipesan oleh Nabi yang uroe nyoe geutanyoe berpegang supaya tidak membawa kita kepada kesesatan dunia menuju jalan akhirat. Tatakalon saboh-saboh ka mulai ideuh teungku, di mana kemaksiatan semakin merajalela, tanyoe leubeh condong kepada program Yahudi. Neupeugah lé Nabi, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu fi juhri dhabbin." Singoh gata-gata nyoe akan ikut langkah-langkah mereka, mereka sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sampai mereka hatta law dakhalu fi juhri dhabbin, sampai mereka itu masuk kepada lubang biawak, sampai itamong dalam ruhueng umpung meuruwa. Neupeugah lé Nabi, itamong lam umpung, gata-gata akan taikot awaknyan, mereka awaknyan. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang engkau maksudkan itu mereka?" Atau awaknyan nyan soe? Apakah Yahudi dan Nasrani? Neujaweueb lé Nabi, soe laén meunyoe kon awaknyan. Nauzubillah. Nyoe tajaga ayah. Tanggong jaweueb geutanyoe kon teungoh masa taudeb mantong. Pikirkan bagaimana kehidupan mereka setelah kita nanti berpulang kepada Allah. Ketika tanyoe mendahului ka tawoe bak Allah, aneuk-aneuk nyoe takeubah kiban di mudeb ayah. Akankah awak nyoe ka meulayeue tingku tijik deungon program-program Yahudi? Akankah roh aneuk geutanyoe nyang jigantoe palang salib, yaitu deungon bintang buleuen uroe nyoe nyang na lam tampông masjid? Nauzubillah. Nyoe payah taseumiké lé geutanyoe dari jinoe. Marilah arahkan aneuk-aneuk geutanyoe. Meunyoe hak ék, memang hak ék. Meunyoe tapeugah ék tadidik aneuk, memang hak ék. Salah satunya ialah tempatkan mereka pada tempat-tempat pendidikan ilmu pengetahuan agama. Jok bak dayah-dayah. Jok bak dayah. Lakée sigoe bak abati, bak abi, bak abunda geutanyoe. Nah, bak abu-abu, abi, neubimbéng sigoe aneuk lôn. Dak teukeudi maté-maté lôn, na ureuëng nyang lôn doa singoh keu lôn. Peugah ayah. Hana ureuëng hana teumakot ayah, hana. Fatimah binti Rasulillah, watée keuneuk wafeuet neupeugah bak Saidina Ali suami neuh, "Ali, óh watée meuninggai lôn, keutika trok até lôn woe bak Allah, lheueh taseumiyueb lôn Ali bék ilée tawoe Ali beuh." "Pakon Fatimah?" "Taduek bak kubu sigoe tabaca padum krek ayat Al-Quran keu lôn." Aneuk Nabi. Kiban keu geutanyoe ayah. Watée meuninggai Fatimah, neuplueng Salman Al-Farisi, kalau saya tidak salah, entah memang, peue kheun Al-Ghifari nyang geuplueng keudeh bak kubu, tinggai geukueh-kueh kubu. Kubu ka tinggai geukueh-kueh lé para sahabat. Gadang gobnyan geupeugah bak kubu, "Hai kubu meutuwah, siat teuk akan trok jamé keunoe bak gata, aneuk pang ulée umat, pang ulée seugalanya, Fatimah binti Rasulillah, layanilah dia dengan baik." Ijaweueb lé kubu ayah, "Lôn kuburan. Soe barangkasoe nyang trok keunoe itamong bak lôn, göt jimé amal maka seulamat. Hana göt amal, beu aneuk ureuëng peujabat jih, beu aneuk ureuëng hana peureulée kucupet." Nauzubillah. Geudeungoe keudroe lé sahabat Nabi nyan jawaban kubu. Han yo teuh. Malam phon di alam barzakh teungku, sang meunyoe na jawöng teuh 100, nyang keu teuntang nyan ban 100 boh teusut lagi teungku. Hana peue mayang alam barzakh nyang hana turi tanyoe han supo aneuk, bèk neupiké droeneuh na jak bibi bantuan banjir, teuh ka seulamat, hana cara teungku. Keumah teuh. Bahaya that alam barzakh nyan. Maka umi, ada riwayat yang menjelaskan kata Rasulullah, meunyoe peureulée, karena bèk tanyoe Aisyah meu'ah neumo. Aisyah radhiyallahu anha neuk meu'ah neumo nyan. Watée Rasulullah neuwoe teungoh hék nyan, tiba-tiba neupeurubah ulée ateueh pangkuan Aisyah. Jadi Aisyah neumat-mat janggot Nabi nyoe. Padum neuk nyang na putéh nyan neumat-mat, neumat-mat. Teubayang Aisyah, "Ya Allah, Rasulullah ka tuha. Hana treb meunyoe Rasulullah neuwoe bak Allah, ka tinggai lôn sidroe. I donya kon ka sidroe, deunyoe teuh idéh lam barzakh." Teuingat geuh keu alam kubu Aisyah, meuteumakot geuh. Teumakot Aisyah teungku nyang teuntang nyan rhot ie mata, rhot ateueh mieng Rasulullah teungku. Jaga droeneuh nyan, jaga Rasulullah neutanyong bak Aisyah, "Aisyah, pakon taklik, ya?" "Hana, ya Rasulullah." "Ie mata gata rhot ateueh pipi lôn, pajan ka hana? Peue na salah langkah, peue na salah tingkah, peue na salah tutoe lôn, Aisyah?" "Hana, ya Rasulullah, hanya saja watée lôn kalon janggot droeneuh padum ôn ka putéh, lôn teuingat keupada alam barzakh, ya Rasulullah." Nyoe neukheun lé Nabi. Payah that ureuëng seulamat daripada ancaman barzakh neukheun lé Nabi. Han yo teuh. Payah that seulamat di hinan. Maka neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, adakah cara geutanyoe supaya mendapatkan keselamatan barzakh?" "Sering-seringlah kalian baca satu surat yang berada di dalam Al-Quran, yang surat tersebut terdiri atas 30 ayat." Hana neukheun pasti itu ayat apa, surat apa, tidak. Dia terdiri dari 30 ayat. Ureuëng syiek banmandum yang berbahagia, oleh ulama mufassirin neusimpulkan pernyataan Nabi mengarah kepada surat Al-Muluk. Bacalah sebanyak mungkin, mantong geubi udeb, karena surat Al-Muluk nyan singoh neupeugét sibagoe makhluk dapat menjaga geutanyoe teungku dari pertama kita masuk ke alam barzakh sampai kepada hari bangkit. Al-Muluklah yang menjadi teman setia. Bék lé lôn cerita panyang that tentang perjalanan surat Al-Muluk. Inilah ada pernyataan daripada Rasulullah yang dapat menyelamat geutanyoe daripada alam barzakh. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe diberkahi dan diberikan berkah oleh Allah, yaitu berkat syafaat daripada Rasulullah. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, Droeneuh Maha Mengetahui, Maha Melihat. Lihatlah pada malam ini semua masyarakat di Gampông Seuneubok Dalam. Ya Allah, kamoe teubiet keunoe meujak deungoe sejarah, baik itu sejarah nanggroe kamoe, nanggroe mulia, nanggroe Aceh, demikian sejarah tentang Islam dan perjalanan kekasih-Mu. Ya Allah, dengan hadir kamoe dan bersatu, lihatlah bagaimana bersatunya tali persaudaraan kami, ya Allah. Lagée nyoe meusapat kamoe, beulagée nyoe neupeusapat keulai kamoe di nanggroe, uroe kiamat, ya Allah. Neupeusapat kamoe sajan geunaséh Droeneuh bersama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina, li jaddatina, li ustadina, wa li qarabatina, li ummahatina, li zaujatina, wa zurriyatina, wa ikhwanina, wa masyayikhina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'aana, kullana ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah. yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian selalu diberikan hikmah lagi manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan. Kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin pendengar mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.